Himno. Un bon bini na director di CBCS, señor Doorn Bosch y su comitiva. Nos ta en espera di Minister di Finanzas cu a hañele den algo den ultimo ora, e ta na caminda, pero nos ta sigui cu e ingekomen stukkennan segun nos ta en espera di dje. Prome ku mi pasa pa nos prome punto di agenda ku ta dokumentonan ku a drenta Parlamento, mi ke trese dilanti ku konforme artíkulo 96 di nos Reglamento di Òrdu e siguiente miembronan di Parlamento a manda karta via mi persona. Dia 25 di april 2022 señora Pauletta a hasi pregunta na Minister Presidente enkuanto igualdat di género den Kurmil. Dia 25 di april 2022, señora Chaun Genaro a hasi pregunta na Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa enkuanto Zorgverzekeringswet. Dia 28 di april 2022, señora McWilliam a hasi pregunta na Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte enkuanto resultado di Vierlandenoverleg. Dia 29 di april 2022, señor Osepa a hasi pregunta na Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano riba e tópiko Ta awor òf nunka, esaki ta e momentu ideal pa restrukturá transporte públiko. Dia nuebe di mei 2022, señora Nita a hasi pregunta na Minister Presidente, Minister di Hustisia i Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko riba e tópiko Indukumentadonan no por kontinuá biba i traha inlegal. Dia dies di mei 2022, señor Osepa a hasi pregunta na Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano riba e tópiko Muchu obrero i hende di fishi ta bandonando Kòrsou. Dia dieseis di mei 2022, señor Doran a hasi pregunta na Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa enkuanto sanshon kontra karni i produktonan kaduká. Dia dieseis di mei 2022, señor Gerard a hasi pregunta na Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa enkuanto kantidat di karni ku a konfiská ku no ta apto pa ser usá. Dia 19 di mei 2022, señor Doran a hasi pregunta na Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa enkuanto idioma di karta dirigí na Curaçao Medical Center. Dia 25 di mei 2022, señor Brownbill a hasi pregunta na Minister di Finansa enkuanto supervishon di ACU bou di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. Dia 30 di mei 2022, señor Todey a hasi pregunta na Minister di Hustisia enkuanto situashon inhumano den SDKK. Dia 1 di dia 1 di yüni 2022, señor Doran a hasi pregunta na Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa enkuanto supsidio di Kinderorden Brakkeput. Dia 1 di yüli 2022, señor Doran a hasi pregunta na Minister di Hustisia enkuanto kuminda den Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou, SDKK. Awor nos ta pasa pa punto 1 di nos agenda, ku ta dokumentonan ku a drenta Parlamento. Tur miembro por a tuma nota di e lista di e dokumentonan ku a drenta akinan na Parlamento. Tin miembro ku tin opservashon riba e proposishon kon pa atendé ku e dokumentonan aki? Señora Pauletta. Bon dia, señora presidente. Mi tin un pregunta pa loke ta trata e lista di dokumentonan ku a drenta. Sorry, awor el a kaba di paga. E pregunta ku mi tin ta riba e dokumento number 9, ku ta trata e petishon di minister di hustisia pa trata e lei, e kódigo penal nobo. El a wòrdu mandá pa Komishon di Asuntunan di Reino. Anto mi pregunta ta dikon pa e komishon ei i no gewoon pa su tratamentu? Danki señora Pauletta. Dor ku a trat'el den tripartit a mand'el pa e komishon ei. Djis un pregunta, e proyecto di ley aki a pasa, tabata den, ban bisa den proceso pa pasa Parlamento, mi si mi no ta ekiboca nos tabata tin hasta un un reunion di Comision Central over di e proyecto di ley aki. Normal nos ta sigui gewoon cu e proceso di e proyectonan di ley. Tin un motibo dicon el a bay Comision bek of un comision fiho na lugar di gewoon sigui e proceso pa nos atende cu e proyecto di ley? Danki señora Pauletta. E karta, solamente e karta a bai pa e Komishon di Rijks e no e lei. Si, duidelijk. Esei ta ahorita hiba un na e siguiente pregunta. E komishon ta bai atendé, kon ta bai atendé ke e ordenansa? Esei ta e, pasobra e petishon di minister ta pa nos pa atendé ku e ordenansa. Dus e pregunta ta ki dia nos ta bai atendé i agend'é e ordenansa? Of e e e komishon ta bai ban bisa formulá un kontesta ki dia ta bai atendé ku e ordenansa? E karta ta trata e palabrashonnan den tripartit, anto pa e motibu ei el a wòrdu mandá den e komishon di Rijks pa trata esei, anto e lei ta sigui gewoon despues den komishon sentral. Bon, tin mas miembro ku tin opservashon? Ok, si no tin mas observacion, ta keda dicidi conforme locual a wordo propone den e lista. Mi ta propone pa Grefi publica un version digital di e lista. Manera Parlamento a stipulá pa prensa por tuma nota di e lista di e dokumentonan ku a drenta Parlamento. Awor ki nos tin ku sigui pa punto number dos, pero mi ta schors pa señor, oh, señor Todé. Sí, señora presidente, masha danki. Un bon dia na tur koleganan, tambe meneer Doornbosch ku su komitiva. Señora, tòg nos a yega na punto number dos. Mi ta kere hasi un proposishon na punto number dos, un voorstel van orde. Ki e voorstel ta, señor E voorstel van orde ta, señor presidente, ku nos por kambia e promé tanda pa diesinku minüt hasié bintisinku minüt. Dor ku mas nos ta haña basta dokumentashon for e jaarrekening di Banko Sentral, anto mi ta proponé pa nos hasi e sprekerstijd un tiki mas largu. Dus en bes di diesinku hasié bintisinku, e di dos tanda si ta keda normal manera ta. 25 dies? 25 dies, sí. Tin, tin sosten? Parlamento ta bai di akuerdo ku esaki? Ok. Nos ta hasi e promé tanda 25 minüt i e di dos tanda 10 minüt. Promé ku nos sigui ku e di dos punto di agenda, mi ta, señor Todé, señor Todé por paga e mic pa mi? Danki. Mi ta schors pa diesinku minuut pa nos warda minister un rato. Bon, mi ta schors diesinku minuut. deze manier, als die zo werkt. Ja. Ja, test. Gaat goed? Ja? Mi ta reanudá e reunion. Un bon bini na Minister di Financiën, señor Silvania, y su comitiva. Awor nos ta pasa pa punto dos di nos agenda, cu ta deliberacion cu Minister di Finanzas y conseheronan di Centrale Bank Curaçao en Sint Maarten, CBCS, riba e pregunta, Ken ta responsabel den e debakel financiero di Girobank? E punto di agenda aki a ser pidí pa miembronan señor Young, señor Todey y señor Brownbill. Pa e punto di agenda aki lo tin dos tanda, esta un promé tanda di bintisinko minuut y un di dos tanda di dies minuut. Mi tin un voorstel. Mi tin un voorstel. E conseheronan di CBCS kier a haci un presentacion. Mi kier a check cu e indienersnan si nan ta bay di acuerdo cu esaki. Señor Sí, Dodey. sí, danki, señor presidente. Claro, nos ta bay di acuerdo cu e voorstel, un presentacion. Pero naturalmente nos ta spera si, naturalmente despues di e presentacion ta bin pregunta riba dje y no mester bay si keda sin contesta e preguntanan cu Parlamento a haci riba cualcun pregunta cu ta bin di Parlamento scondiendo tras di secrecia di banco of loke sea. Nos ta aki den, nos ta habri, nos ta ey pa puntra preguntanan, anto nos ta verwacht contesta y no Bai scondi tras di, no, esaki secrecia di banco, esaki ta veiligheid di banco of loke sea. Mi ta spera cu mi ta duidelijk anto cu nos por a tene nos tambe na preguntanan. E presentacion ta bin, nos ta bai haci pregunta, anto nos ta verwacht di tin contesta riba nan. Danki, señor presidente. Danki, señor Todey. Aha, señora, señor Todey por a paga e mic pa mi? Danki. Mi la djis laga mi vota riba e voorstel, anto mi ta bin pa. Sí, pero netamente riba e voorstel i riba voorzitter su introduccion, mi ta haña cu ta cu ta elegante pa puntra e indienersnan, pero mi ta kere cu voorzitter mester puntra parlamento, si parlamento ta bai di acuerdo pasobra e ta un e ta un reunion di parlamento i no di indienersnan mas na e momento, nos tur tin cu bai riba dje, no indieners so. Awor nos ta bai vota, señora McWilliam. Sí? Parlamento ta bai di akuerdo ku esaki? Aprobá. Mi ta habri e prom, am sorry, e ora mi ta pasa palabra pa señor Doorn, Doornbos, Doornbosch pa e presentashon. Palabra ta na señor Doornbosch. Hartelijk dank, eh, mevrouw de voorzitter. Geachte leden van de Staat van Curaçao. Hartelijk dank voor de uitnodiging om vandaag te spreken met u over de gebeurtenissen die de afgelopen jaren hebben geleid tot het omvallen van de Girobank. Ik moest onlangs een presentatie houden die ging over klimaatverandering en ik gebruikte daar een passage uit een boek van Ernest Hemingway, The Sun Also Rises. En in dat boek wordt de hoofdpersoon een vraag gesteld. En de vraag aan die persoon is: Hoe bent u failliet gegaan? En de hoofdpersoon antwoordt op twee manieren. Geleidelijk, toen abrupt. En ik moest daaraan denken toen ik de gebeurtenissen van Girobank weer aan mezelf voorbij speelde in voorbereiding op deze vergadering. En wat we zien in de gebeurtenissen die hebben geleid tot het omvallen van de Girobank, is dat er eigenlijk gedurende heel veel jaren, gedurende lange tijd, geprobeerd is en geploeterd is en gezocht is naar oplossingen om de bank te redden en overeind te houden en dat dat uiteindelijk niet gelukt is. Ik heb een presentatie voorbereid. Het bestaat uit een aantal hoofdstukken die chronologisch de geschiedenis kort doornemen. En die wordt op dit moment ook op het scherm getoond. En wat ik wil doen, is dat ik wil kort terugblikken op wat eraan vooraf ging. Dan zullen we zien dat in 2010 eigenlijk een heel belangrijk moment is geweest, waarop er een nieuwe aandeelhouder kwam van de Girobank. Dan zie je eigenlijk een toename, een snelle toename van de problemen, tot in 2013 door de centrale bank de noodregeling wordt ingeroepen. Nou, van 2013 tot en met 2019 is er eigenlijk een zoektocht en wordt er met verschillende partijen gepraat om te kijken of het mogelijk is om tot een oplossing te komen. Maar eind 2019 is er sprake van een dusdanig verlies aan vertrouwen dat er geen andere oplossing meer is dan een moratorium afroepen en te kijken naar hoe op een andere manier de depositohouders hun geld zoveel mogelijk terugkrijgen. Nou, dan begin ik even bij het begin, wat er aan vooraf ging. De Girobank is opgericht in 1996 en eigenlijk zie je dat vanaf het begin er moeite is om te komen tot een goed functionerende bank. Het kredietbeheer is niet adequaat, de governance is vanaf het begin eigenlijk niet op orde. Er is geen goede interne auditfunctie. En dat leidt eigenlijk 6 jaar later al onmiddellijk tot de eerste keer het inroepen van de noodregeling door de centrale bank in december 2002. Het solvabiliteitstekort is op dat moment nog niet zo enorm groot. Het is nog een kleine bank, omstreeks 20 miljoen. En het lukt dan om twee nieuwe aandeelhouders eigenlijk te interesseren om kapitaal te storten. In totaal om en nabij iets meer dan 25 miljoen. Daarmee weer een positieve solvabiliteit te genereren, waardoor de centrale bank opnieuw een bankvergunning kan afgeven aan de Girobank in 2004. Nou, in 2004 of van 2004 tot 2010, dan zie je dat er een groei is. Een groei is van de bank. De bank wordt een wat grotere bank. En in 2010 wordt voorgesteld om een nieuwe aandeelhouder in de bank te brengen, die eigenlijk een meerderheidsaandeelhouder wordt. En een meerderheidsaandeelhouder betekent dat je ook een grotere invloed hebt op, ja, het wel en wee van de bank. Die meerderheidsaandeelhouder, dat is een groep investeerders onder de naam IIG TOF Holding, zoals u daar ziet staan. De andere aandeelhouders blijven ABNA en het land Curaçao. En ABNA is dan APC geworden of na 10-10-10. De bank is flink gegroeid. Zoals u ziet, 1,2 miljard circa het balanstotaal, eigen vermogen van 120 miljoen. Nou, vanaf dan nemen de problemen eigenlijk snel toe in de komende 3 jaar. Je ziet dat er een heel hoog niveau van oninbare leningen ontstaan. Het kredietbeheer is niet op orde, het risicobeheer is niet op orde. Er wordt vaak niet afgelost op leningen en ook de interne auditfunctie functioneert niet goed meer. Er is geen naleving of onvoldoende naleving van de corporate governance richtlijnen van de bank, AML, CFT, niet op orde. Ook een hoog concentratierisico in de luchtvaartsector. En we zien ook dat, ja, er worden on-sites gedaan, onderzoeken bij de bank. Dan worden er instructies gegeven vanuit de centrale bank om aanpassingen te doen in die tekortkomingen die worden geconstateerd. En daar wordt eigenlijk geen of onvoldoende opvolging aan gegeven. Nou, dat heeft natuurlijk consequenties. Dat heeft consequenties voor de niet presterende leningen. Die gaan eigenlijk zeer snel omhoog. Een norm die wij hanteren als zijnde nog oké is onder de 5%. Nou, hè, de niet presterende leningen gaan snel richting de 20%. En het solvabiliteitstekort in 2013 is bijna 100 miljoen. Maar als je echt er doorheen kijkt, dan is het veel hoger. En vermoedelijk is het wel 300 miljoen Nederlands-Antilliaanse guldens. Rond die tijd, en dat zie je ook terugkomen als in 2014 meer op een eerlijke manier wordt bekeken wat de waarde van de portefeuille is. Nou, dus in december 2013 wordt dat ook formeel geconstateerd. De bank is niet meer in staat om aan zijn verplichtingen te voldoen. De solvabiliteit is onvoldoende, de liquiditeit is onvoldoende en dat kan niet anders als leiden tot het intrekken van de bankvergunning. En het verzoek aan het gerecht in eerste aanleg om de noodregeling uit te spreken, wat op 16 december van dat jaar ook gebeurt. Nou, vanaf dat moment is het voor de centrale bank ook mogelijk om dieper in de bank te gaan kijken. En dan worden eigenlijk alle vermoedens die er waren over de beperkte kwaliteit van het management, die worden bevestigd. Er blijkt ook een onjuiste aandeelhoudersstructuur te zijn geweest. In 2010 heeft de bank de overname door die groep investeerders goedgekeurd. Maar er is een holding tussen geplaatst die op dat moment niet transparant was voor de bank. Er is eigenlijk sprake van misleiding. Er worden onverantwoorde risico's genomen die, ja, in een normale bank niet acceptabel zijn. Dus de aandeelhouder verkoopt een portefeuille aan de Girobank en die portefeuille blijkt niks of weinig waard te zijn. Dus sprake van mismanagement, onethisch gedrag van de directeuren van Girobank op dat moment. Nou, dat heeft ook geleid tot strafrechtelijke stappen. De CBCS heeft aangifte gedaan in 2015, de CBCS heeft aangifte gedaan in 2018. Dat heeft ook vervolgens wel geleid tot enige veroordelingen, tenminste van één bestuurder in zaken de financiering die onrechtmatig via Banco de Maracaibo was verstrekt. Een andere bestuurder is onlangs nog veroordeeld voor een gefabriceerde lening. Er zijn ook veroordelingen van de aandeelhouders, dus van de IIG Capital Group, die in 2010 meerderheidsbelang kreeg in New York. En in 2021 heeft de CBCS nog weer een aanvullende aangifte gedaan op basis van nieuwe feiten tegen de bestuurders. Maar in november eind vorig jaar heeft het OM aangegeven geen verdere vervolging op dit moment in te stellen. Nou, dan gaan we even terug naar het zoeken naar oplossingen, wat vanaf 2015, vanaf 2013 moet ik zeggen, plaats heeft gevonden. De bank had een drieledige aanpak, zou je kunnen zeggen. De eerste, en daar hebben we al over gesproken, is om te zorgen dat we een nauwkeurig beeld krijgen van de situatie in Girobank. Daar heb ik net op gereflecteerd. Het tweede is om de bestaande aandeelhouders, dus IIG, Abna en het land Curaçao, te betrekken bij een herkapitalisatie van de bank, zodat er weer voldoende kapitaal in de bank komt om depositohouders te kunnen voldoen. En dat al dan niet via een herstructurering. En het laatste is ook te kijken of er geïnteresseerde kopers in de markt zijn die misschien een kapitaal willen storten, daardoor voldoende kapitaal in de bank willen brengen en dan hopen dat ze in de toekomst dat kunnen terugverdienen, die investering, en op die manier zeg maar een rendabele business case te bouwen. Nou, het hoeft geen betoog dat dat niet eenvoudig was. Als je een balanstotaal hebt van 1,2 miljard en een tekort van minstens 300 miljoen, ja, dan hoef je niet echt een helderziende te zijn om te zien dat dat een hele lastige business case is. En dus uiteindelijk is dat ook niet gelukt. Die zoektocht ging wel verder, het zoektocht naar oplossingen. En het belang daarvan is ook helder. Hè. Giro was bij op dat moment eigenlijk een systeemrelevante bank geworden. Girobank was eigenlijk door de overheid werd ook aangegeven van wij willen niet dat de depositohouders niet hun geld terugkrijgen. Wij vinden het belangrijk dat het vertrouwen, en dat vindt de centrale bank ook belangrijk, dat het vertrouwen in financiële instellingen behouden blijft. Dus die zoektocht ging verder, maar in december 2019 was er eigenlijk een onredelijke druk ontstaan op de liquiditeit van de bank. Grote depositohouders hadden geen vertrouwen meer. En dat betekende dat eigenlijk de bank op een gegeven moment niet meer in staat was om aan al zijn onmiddellijke verplichtingen, dus aan ja, de liquiditeit is eigenlijk onvoldoende geworden, kon niet meer voldoen aan de onmiddellijke verplichtingen, waardoor er eigenlijk geen andere oplossing was dan een moratorium af te kondigen. Dat moet ook en dat kan ook niet anders, omdat je anders een onredelijke of een niet eerlijke behandeling van de verschillende depositohouders krijgt, omdat je anders is het first come, first serve. En dat wil je eigenlijk voorkomen. Nou, dat moratorium, dat is denk ik op zichzelf was dat niet wenselijk. Hè? Dus iets wat we niet makkelijk toe beslissen. Het was helaas onvermijdelijk. Maar wat positief was, is dat eigenlijk na 3 dagen 90% van alle klanten van de Girobank weer over hun tegoeden konden beschikken tot 10.000 gulden. Hè, dus dat betekende voor 90% van de klanten, hè, op dat moment waren er circa 20.000 klanten, en 90% ervan kon eigenlijk weer over zijn volledige tegoed beschikken, omdat die saldi onder de 10.000 NAF lagen. En dat is binnen 3 dagen. Hè? Dus eigenlijk een uitvoering conform de internationale standaarden voor een depositogarantiestelsel. Een depositogarantiestelsel dat we niet hebben, waar de minister van Financiën nu hard aan werkt om dat te realiseren. Maar op dit moment, toen de tijd is dat zeg maar gesimuleerd en daardoor is het gelukt om binnen 3 dagen tot 10.000 weer over tegoed te kunnen te laten beschikken. Nou, daarmee heb je natuurlijk geen oplossing bereikt voor alle depositohouders. Er zijn heel veel depositohouders die ook hogere tegoeden hebben. En dus zijn we op zoek gegaan en in gesprek gegaan met de regering destijds om te kijken hoe kunnen we een oplossing vinden die zeg maar een goed evenwicht is tussen, ja, belastingbetalers die mee bijdragen aan een oplossing, depositohouders die mee bijdragen en tegelijkertijd zorgen dat, ja, kwetsbare depositohouders beschermd zijn. Nou, het was nodig om dat te doen, omdat het spreekt voor zich hoor, maar de totale bedrag aan de openstaande deposito's was natuurlijk groter als de activa die in de bank zaten. Dus ja, ergens moet dat tekort vandaan komen. En dan zijn er eigenlijk twee opties. Optie 1 is dat je vraagt aan de depositohouders om een bijdrage te leveren. Optie 2 is dat je vraagt aan de regering om een bijdrage te leveren en daarmee dus de belasting betalen. En je kunt niet dat ook onmiddellijk die assets die er wel zijn gaan verkopen. Als je dat zou doen, dan krijg je een soort fire sale, verkoop bij opbod en dan de haircuts, dus de kortingen die je dan moet hanteren om een verkoop te bewerkstelligen, zijn zeker meer dan 30%. En daarom is dat niet een aantrekkelijke oplossing, omdat dan uiteindelijk het verlies voor depositohouders en de belastingbetaler uiteindelijk groter is. Dus is er een wat ingewikkelder, maar op zich simpele resolutiestrategie gevolgd. Het bestaat uit drie stappen. Ik licht ze kort toe. Dus de eerste stap is eigenlijk dat het land de vordering van 267 miljoen die de CBCS had op de Girobank, omdat ze noodkrediet had verleend om de bank zeg maar aan zijn verplichtingen te kunnen laten voldoen, de onmiddellijke verplichtingen, die neemt het land over. Dit is dan de bijdrage van de belastingbetaler, zou je kunnen zeggen, aan de oplossing. Dat betekent dat de CBCS vervolgens geen crediteur meer is min van de Girobank. Dat betekent ook dat de CBCS, die had pandrecht. Dus die had het recht van eerste betaling op de hele activa van Girobank. Dat we hebben gezegd, nou, dat recht geven we dan ook op. Dat gaat over naar, en daar kom ik zo op, naar een special purpose vehicle. Dat is Giro Settlement Holding. Onderdeel van deze stap is ook dat Giro Settlement Holding een lening krijgt van het land Curaçao van 170 miljoen om onmiddellijk alle depositohouders tot 1,2 miljoen uit te kunnen betalen. Nou, in stap 2 dan ontvangt GSH, dus Giro Settlement Holding, die ontvangt dan het recht om de leningportefeuille van Girobank te beheren en om dat uit te winnen. Dus eigenlijk zorg je dat alle mensen die een verplichting hebben en bedrijven die een verplichting hebben aan Girobank weer gaan betalen. Er waren veel personen en bedrijven die eigenlijk dachten van, nou ja, al die problemen daar bij Girobank, ik stop maar even met betalen. Ja, dat kan natuurlijk niet. Hè. Ze hebben nog steeds het recht om hun hypotheek terug te betalen, om hun rente te betalen, et cetera. En als ze kunnen betalen, moeten ze betalen. En dat is natuurlijk erg van belang om zoveel mogelijk waarde te creëren en te behouden en zo min mogelijk aan de belastingbetaler te hoeven vragen. Nou, met die opbrengsten die Giro Settlement Holding ontvangt, hè, doordat die leningportefeuille wordt uitgewonnen, wordt als eerste die lening van 170 miljoen terugbetaald aan het land Curaçao. Nou, in stap 3, dat is de laatste stap, hè, dus die leningportefeuille wordt verder uitgewonnen en al het meerdere boven de 170 miljoen, hè, dus als er, stel uiteindelijk de waarde van de portefeuille blijkt 275 miljoen te zijn, 300 miljoen te zijn, als dat zo is, al het meerdere wordt dan uitgekeerd aan de andere depositohouders van Girobank die een tegoed hebben van boven de 1,2 miljoen. En dan zit daar nog in dat de kwetsbare deposanten tot 267 miljoen als eerste uitbetaald krijgen en dan boven 267 miljoen pro rata. Dus dat is nog een specificiteit. Girobank wordt vervolgens verder afgewikkeld. Nou, hè, dus in de volgende twee slides staat eigenlijk hetzelfde wat ik nu heb verteld, nog een keer kort samengevat. Maar misschien nog wel van belang om de uitgangspunten, hè, dus de uitgangspunten die we een plek hebben gegeven in de resolutiestrategie langs te lopen. En dus de centrale bank heeft als opdracht, als mandaat, om te handelen in het belang van de gezamenlijke crediteuren. Hè, dus om een maximale opbrengst te genereren van de gezamenlijke crediteuren. Wat heel belangrijk was, dat er bereidheid was van het land Curaçao om het recht van de CBCS te compenseren. Hè, dat maakte die uitkering aan depositohouders mogelijk. Dat maakte mogelijk dat er ook, ja, in het uitkeringsbeleid een differentiatie kon plaatsvinden. Juridisch is het heel belangrijk dat het no creditor worst off principe wordt gehandhaafd. Hè, dat betekent dat stel we hadden Girobank failliet laten gaan, dan zou de uitkomst voor geen enkele crediteur beter mogen zijn. Hè, dus dat is een onderliggend principe, dat in alle gevallen de oplossing die wordt gekozen moet betekenen dat, ja, geen enkele crediteur slechter af is dan in faillissement. En tot slot is het van belang, en dat is ook een juridisch principe, dat schuldeisers van gelijke rang op dezelfde manier worden behandeld. Nou, dan gaan we naar de uitkomsten kijken van deze resolutiestrategie. En dan zien we dat bijna 99% van de depositanten eigenlijk volledig is gecompenseerd. Uiteindelijk blijven er 29 of 30 depositohouders over die niet volledig of waarschijnlijk niet volledig worden gecompenseerd. Hè, dat is afhankelijk uiteindelijk van de opbrengsten die worden gegenereerd, maar het lijkt me veilig om te zeggen dat ze niet volledig worden gecompenseerd, gezien het gat wat eigenlijk in de balans van Girobank was van meer dan 300 miljoen in 2013. Maar ze ontvangen altijd meer dan ze in faillissement zouden hebben gekregen. Nou, misschien een paar laatste punten. Hè. Girobank, wat gebeurt ermee? Die wordt op dit moment verder afgewikkeld. Hè, de bankproducten, diensten zijn stopgezet, filialen worden verkocht. Er zijn nog 16 medewerkers in dienst die zorgen dat de minimale dienstverlening in stand blijft. Erg belangrijk dat dat gebeurt. Er is een focus om te zorgen dat de bankrekeningen worden gesloten. Het is opvallend dat dat nog veel moeite kost. Hè. Er zijn nog steeds 38 of meer dan 3800 rekeninghouders die hun geld niet hebben opgehaald. Daar, ja, daar verbaas je je wel over, maar dat is het geval. Dus we moeten echt achteraan om te zorgen dat ze hun geld komen ophalen. We moeten ook de jaarrekeningen afronden. Het blijkt ongelooflijk lastig te zijn om goedgekeurde jaarrekeningen te krijgen over alle jaren van Girobank, om een goed zicht te krijgen van de situatie. En er zijn nog een aantal lopende rechtszaken, hè, onder andere in New York, waar we proberen iets uit te halen die nog moeten worden afgerond. En die juridische claim ligt bij Girobank. Een allerlaatste slide, en dat is denk ik van groot belang voor u om te weten, is dat in eind 2020 is er opdracht gegeven tot een forensisch onderzoek. Dat forensisch onderzoek wordt gedaan door Deloitte Forensic and Dispute Services in Nederland om de voldoende onafhankelijkheid en afstand te behouden tot iedereen die bij betrokken was. Dat is wat vertraagd. De oplevering is nu eind 2022 verwacht. In die opdracht is ook nadrukkelijk gevraagd om te kijken naar de rol van de CBCS zelf. Dus welke rol hebben wij gespeeld? Wat hadden wij als CBCS beter en slimmer kunnen doen? Zo'n forensisch rapport is vertrouwelijk vanwege alle namen die erin voorkomen. Maar we hebben wel gevraagd om ook een publiekssamenvatting te maken, zodat we ook verantwoording af kunnen leggen over de grote lijn aan onder andere het publiek en de staten en andere stakeholders. Nou, hoe gaat het met de Giro Settlement Holding op dit moment? Dat presteert eigenlijk naar boven verwachting. Dus hè, er wordt ja, betere resultaten behaald dan initieel verwacht. En ja, de komende 5 tot 15 jaar zal er nog nodig zijn om die volledige portefeuille uit te kunnen winnen en de maximale opbrengst voor de resterende depositohouders te kunnen bereiken. Tot zover de grote lijn, denk ik in vogelvlucht de geschiedenis van Girobank. Ik ben uiteraard van harte bereid om al uw vragen die u ongetwijfeld heeft te proberen te beantwoorden. Hartelijk dank, voorzitter. Mi kier a gradici señor Doornbosch pa e presentacion. Señor Doornbosch, por paga mic pa mi? Ja, kan ik een laatste opmerking maken? Ja, dus ik heb gevraagd, mijn papiaments is nog niet waar het zou moeten zijn. Dus ik heb gevraagd om een mevrouw, die helpt mij met de vertaling, dus ik heb een oortje in. Dat is niet omdat ik naar muziek luister, maar omdat ik naar u luister. Ja. Prima. Meneer, por paga mic pa mi? Si? Ok, dankjewel. Mi kier notifica miembronan di parlamento tambe cu e presentacion aki a wordo manda pa cada un di boso den boso e-mail. Bon, mi ta habri e prome tanda y mi ta duna palabra na miembro di parlamento, señor Jung. Danki, señora presidente. Un feliz mainta na tur mi coleganan presente, personal di Griffie y tambe na minister di Finanzas y su comitiva, señor Doornbosch y su comitiva, y tur esnan cu ta siguiendo nos tambe via di medionan social. Señora presidente, como un di e indienersnan, mi ta kere cu awe ta un dia importante pasobra pa basta tempo caba nos tabata ke claridad riba e asunto di Giro. No ta desconoci cu dia di e moratorio 10 di december ami tabata e persona cu a bay viral. Un saludo tambe pa e agente policial señor Wally cu a lastra mi dilanti porta di Giro pasobra na su pensamento na e momento ey mi tabata bezig cu un accion cu no tabata por a mira luz di dia. Pero en todo caso, señora Presidente, awe nos ta para dilanti di un situacion, un debacle di Giro caminda cu a lo largo nos pueblo tur hende ta confundi cuanto realmente e suma di placa cu a bay perdi of a disparce den Giro tabata. Pasobra mi mester bisa, manera señor Doornbosch tambe a splica awor, den e trayecto di Giro ta tin e trayecto tambe di e problemanan cu tabatin surgiendo na Banco Central, cu un dado momento tin investigacion na Giro, pero ta tin investigacion tambe andando den Banco Central mes. Anto, awe, 13 aña despues cu tur e problemanan a cuminsa prome cu 2009, nos ta para dilanti un situacion caminda cu pueblo ta esun cu tin cu bay paga pa e placanan aki cu a disparce sin cu pueblo a mira niun clase di beneficio for di e placanan aki. Mi mester bisa cu na november, pa esnan cu ta siguiendo nos, pasobra señor Doornbosch a haci un splicacion completo na Hulandes, pero mi tambe tabatin henter un splicacion cronologico tambe pa esnan cu ta siguiendo nos na nos idioma Papiamento. For di na november 2010, Banco Central pa delaster bia e tempo ei a pidi Giro pa entrega tur documento necesario pasobra tabata den e proceso pa bende e banco. Pero a resulta cu a bende e banco despues cu International Investment Group di Martin Silver y tambe David Hu, kendenan alabes a bira comisario di e banco. International Investment Group Trade Opportunities Fund tabatin 100% accion den Giro Holdings, cual na su turno tabatin 58.1% di akshon den Girobank. APC tabatin 39.8%, anto Pais Kòrsou a keda ku 2.1% dje akshonnan. Na aprel di 2012 i mart 2013 a kontrolá Giro riba su kalidat di aktiva kaminda un biaha mas likides i solvabilidat dje banko tabata pará sentral. Na 2013 Giro a informá ku e kuenta anual ouditá di 2012 Pasobra na yüni di 2003, Sentral den un karta a informá ku tantu e direktornan komo tambe e komisarionan lo ta hoofdelijk aansprakelijk pa akshon i òf desishonnan ku nan a tuma anteriormente sin aprobashon dje kuratornan. Komisarionan na e momentunan ei tabata Martin Silver i David Hu di International Investment Group, señor Philip Martes, Willem van Bokhorst, Anthony Seintje i Van der Veen. Dje seis di desèmber, korte a hala e pèrmit di Girobank aden i a anunsiá un areglo di emergensia, osea un noodregeling. Na aprel di 2014, Banko Sentral a duna e direktornan retiro. Na e momento ei, ya tabatin miembro dje hunta di komisario ku a entregá nan retiro i esnan ku ainda no a hasi esei tambe a keda retirá. For di e momento ei a start ku e proseso pa wak kon ta bai bende e banko, ya ku Giro Holding i APC no por a yega na un plan konkreto kon pa reskatá e banko. Mientrastantu, añanan a pasa i Giro a keda drei bou di supervishon di Banko Sentral. Durante tur e añanan ei, Banko Sentral tabata fia Giro pa nan por a disponé di likides. Meimei di tur esei bo ta haña ku na yüni 2019 e Banko Sentral a haña e direktor interino señor Bob Traap. Tabata te dia 10 di desèmber di 2019 Dia dje tumulto den porta di Giro na sukursal na Santa Maria, kaminda ku tur hende a bin sa ku Banko Sentral a pone moratorio. Niun kliente no por a lanta plaka i a disidí ku despues por a lanta te ku máksimo di 10,000 florin, anto despues ta a mira na ki areglo por a yega. Pero a pone e moratorio pasobra klientenan a kuminsá haña informashon ku e situashon di e banko, e solvabilidat di e banko ta nulo. E banko ta den kai den otro. Anto tabatin un kliente ku ker a kue for di su kuenta n'e momento ei Ku e 43 miyon pasa riba kuenta di un otro un banko, anto ora esei sí lo tabata devastador. Ta p'esei n'e momento ei mester a tuma akshon, anto a pone e moratorio. Kiko a sosodé? Pasobra esei tambe nos tin ku pone den henter e trayekto aki. Señor Bob Tra ku a drenta na yüni 2019, na fin di desèmber 2019 ya kaba a entregá su retiro pa motibunan personal. Señora Presidente, informashonnan ku nos ta disponé di dje ta indiká ku Bob Tra a entregá su retiro, el a sali na kareda pasobra e kier a drenta ku basora, manera nan ta bisa hasi schoonschep, pero Bob Tra asta a haña menasa. Esei ta e informashonnan ku nos ta disponé di dje, señora Presidente. Anto, manera mi a bisa, Señor Bob Tra den su proposicion pa yega na solucion a indica cu ta tin mester di un suma di 400 miyon pa soluciona e problema di Giro. Pero esey tabata mustra dificil pasobra situacion financiero di pais tabata pone cu Kòrsou no por sigui bai den un un presupuesto negativo, ke men di e suma ei sigur no tabata algu ku por a logra haña pa solushoná e problema segun e forma ku señor Tracker a hasi esei. Awor, señora Presidente, mi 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 preokupashon den henter e situashon aki ta ku nos ta mira den un trayekto ku a kana durante algun aña kon un dado momento e fiansa ku Banko Sentral a duna Giro pa por a disponé di likides a alkansá un suma di 267 mion florin. Anto na momento ku a pone e moratorio ku a bai buska solushon, e ora ei a yega na e magnífiko idea pa fia 170 mion kontra un 0.0% di interes na Hulanda, di manera ku por paga e deposantenan un suma te na un máksimo di 1.2 mion florin. Awor, komo kliente ku tambe tabata na Giro, pasobra ta esei tabata mi mi pregunta, mi preokupashon. Kon por ta posibel ku Banko Sentral tabatin supervishon riba Giro, anto e situashon finansiero a sigui bai di tal manera sin ku niun hende a tuma akshon pa frena esei? Esnan ku na nòmber di Banko Sentral tabata hasi e supervishon den Giro, Nan no tabata duna niun indikashon ku kos ta bayendo robes, ku mester hala handrem, ku mester tuma medida, ku mester kue un otro direkshon. Un otro pregunta ku mi tin pasobra un dado momento ta loke ku ta biba ifó den pueblo. Ora ku na 2014 a duna retiro na e direktornan, Kiko tabata lokual ku realmente a konstatá? Pasobra den relatonan den prensa bo ta tuma nota ku na 2015 e bufete di abogado Huizing en Huizing i tambe Total Bank a entamá kaso kontra di di Giro, kontra señor Garcia. A start ku un investigashon ku nan a duna e nòmber Pretoria, pero ku despues den e fase inisial mes a para. Einan tambe a trobe indikashon ku si ku aparentemente no tabatin rishershinan spesialisá riba e materia, ku e kaso ta un di embergadura grandi, e ta tin un par di aña kaba andando, anto aparentemente el a kai den pochi di olvido. Pasobra te ku ayera ami a purba tuma kontakto ku Ministerio Públiko pa mi sa kiko e trayekto ta, pero i kon e kos a kana, pero einan tambe mi ta bisa bon kla e splikashon ku mi a haña. a laga sierto duda òf a laga sierto insertidumbre kon e kos a kana realmente. Anto p'esei ami ta bisa loke eifonan pueblo ke sa Ora ka duna e direktornan retiro di kon a puntra ta a base di kiko a konstatá ku a duna nan retiro, pasobra asta a tene kuenta ku e opzegging di seis siman pa a duna nan retiro. Anto laga nos ta sinsero, si ta trata di kaso di estafa i korupshon òf ladronisia no, Shonnan ta op staande voet, e hende ei ta en su retiro anto tin 46 siman di tempu. Pero atrobe nos ta manda eur un direkshon, laga mi bisa, inkorekto, robes, ku si ta riba nivel haltu ariba bo ta hòrta, anto ta trata bo ku hanskun di felpa. Of ta trata bo mas nechi. Pasobra ora ku wan bimba kue un bleki tuna den toko, ta yama polis bin detené anto ta ser'é un par di dia na barber. Anto kon por ta posibel ku den un instansia finansiero kaminda e órgano finansiero di mas haltu ku ta hiba kòntròl a tuma nota di iregularidat, Anto nos ta keda trata esnan ku kometé e iregularidatnan aki ku hansun di felpa? No por, señor presidente. No por. Den e karta di dieseis di ougùstùs, manera bo a bisa, 2013, Banko Sentral a manda bisa ku tantu e direktornan komo komisarionan lo keda pone hoofdelijk aansprakelijk pa e daño ku lo por surgi den e desishonnan ku nan a tuma. Awor, nos tur ta mira ku nos ta den un situashon kaminda ku Hero tabatin un fiansa ku a akumulá bira 267 mion, nan no tatin sèn pa por a pag'é bèk, a fia 170 mion for Hulanda pa paga deposanten, ainda tin un debe ku a keda habrí. Anto ora mi ta bisa e karta ku a manda 16 di ougùstùs, No a konstatá nada ku esnan pa kual a manda e karta i bisa nan ku nan ta hoofdelijk aansprakelijk pa realmente a pone nan responsabel pa e situashon na Giro? Òf nan a hung'é di tal manera ku nan a sali fri, anto ta pueblo tin ku wak konta paga e plaka ei bèk? Tabatin asta un investigashon di Forensic Services Caribbean ku aparentemente a kondusí na kehonan na Ministerio Públiko. Anto mi ke sa esei ta sierto, ta asina? Kiko e e investigashon di Forensic Services Caribbean a a duna komo resultado? Kiko a sosodé na Giro? Pasobra ketu bai Nos ta papia di e banco no tabatin likides, no tabata solvabel, e pueblo no ke tende niun splicacion bunita, ni den e terminonan financiero, e pueblo ke sa a horta placa den giro, si of no, of ta tin estafa, a comete fraude, ken ta esnan responsabel? Esey pueblo ke sa. Si esei tabata e kaso ku ta tin investigashon, kiko a sali for di e keho òf kehonan ku a entregá na Ministerio Públiko? Parlamento por disponé dje rapòrt aki tambe? Den un publikashon, manera mi a bisa, dia diesinku di yüni 2015, bufete di abogado Huizing a entregá un keho pa estafa i malversashon kontra Garcia, ke men di mester tabatin un indikashon dor di esnan ku a hasi esei ku ta e kos ei tabata tumando lugá den Giro. Anto ami komo representante di pueblo, señora presidente, e klaridat ei nos ke. Nos ke tende di Banko Sentral si en realidat esei tabata e kaso, anto kiko a sosodé, ki paso a tuma òf ki paso lo bai tuma. Den tur e kosnan dudoso ku a sosodé rondó di Giro i Banko Sentral, manera mi a bisa, a nombra señor Bob Tra, pero despues el a sali na karera. Awor, den e situashon di Giro, despues di henter e rekuento ei, señor presidente, nos a yega na e realidat ku Giro tabatin 267 mion di debe ku el a fia pa e por a disponé di likides, a fia 170 mion serka Hulanda, anto a fia e 170 mion ei pa paga e deposantenan bou dje kondishon ku ta oumentá e license fee ku 0.05%. Kaminda atrobe, pueblo skucha bon, ta pueblo ta bai paga pa e suma di plaka pasobra kiko sosodé? Den e transakshon ei Banko Sentral a duna Giro kwijtschelding di e 267 mion. Anto ta e 267 mion ei pueblo tin ku bai paga atrabes di e 0.05% di license fee. Ku ta bai pone ku nos tur tin ku bai krem den nos pòtmòni pasobra nos tin ku bai yuda paga debe ku a krea na Giro. Anto den henter e trayekto di retiro di di trahadónan na Giro, m'a bin dal den un dokumento ku a manda pa korte dia ku tabatin e kaso pa tratamentu di e empleadonan ku ainda tabata na Giro. Anto den e memorandum aki di 23 di ougùstùs 2021, nan ta bisa ku een bank heeft bestaansrecht indien deze voldoende solvabel en liquide is. Girobank is geen van beide. Zoals u weet heeft een bank een intermediaire functie bij de vraag en aanbod van geld. Girobank heeft in amper 2 jaar tijd, 212 en 2013, vele leningen verstrekt die eigenlijk geen gezonde activa konden worden beschouwd. Met als gevolg achterstand in de terugbetaling, hetgeen de bank gedwongen heeft om voorzieningen te treffen voor deze slechte leningen. Dat was meteen een aanslag op de solvabiliteit. Een positief eigen vermogen was dat meteen omgeslagen in een negatief eigen vermogen. Slechte leningen betekent ook dat de liquide middelen schaars worden aangezien de verstrekte gelden niet op de geplande tijdstippen terugkomen, opdat diezelfde gelden weer uitgegeven kunnen worden. Mas aleu, den e memorandum tambe nan ta bisa ku naast de 170 miljoen had de Giro reeds een beperkt bedrag aan liquide middelen die op termijn ook aangewend moet worden om de grote deposanten gedeeltelijk uit te betalen. De schuld van 267 miljoen aan de CBCS, exclusief rente vanaf november 2019, werd ook meteen kwijtgescholden. Anto den e alinea mas abou ta e pida kaminda ku ta papia di e deposantenan ku a keda, tin pará ku desondanks blijft er nog altijd een schuld over van 302 miljoen per 20 augustus 2021 van de grotere deposanten die gedeeltelijk betaald dienen te worden uit de overgebleven liquide middelen binnen de Girobank die per diezelfde datum 27 miljoen bedroeg. Dat zal verreweg niet genoeg zijn. Met andere woorden, de grote deposanten zullen hun vordering op de Girobank voor een groot gedeelte moeten gaan afschrijven. Señora Presidente, un ta ami ta bisa ta den e documentonan cu m'a haya na mi disposicion cu ta papia palabra cla con serio e situacion na Girobank tabata. Anto mas aleu mi ta bisa ku den henter e proseso bo ta mira ku aña pasá ta apenas e jaarrekening di 2014 tabata kla. Ke men di 2015, 16, 17, 18 bin ariba niun ainda no tabata kla. Anto mi ta bisa ku tur e kòntròl ku ta tin di parti di Banko Sentral ku ta eksigí di kada un instansia finansiero pa kumpli ku reglanan, kon por ta posibel ku despues di ocho aña, shete aña, ainda tin jaarrekening ku ta pará habrí i ku no a traha riba nan? Pues, señora Presidente, eseinan ta e Situashon ku ama tuma nota di dje, ma mira, ma tuma nota ku mi minütnan tambe a pasa, ke men di mi ker mantené mi mes te aki. Mi tin algun remarke mas, pero den e di dos tanda lo mi trese esakinan. Danki, señora Presidente. Danki, señor Young. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Toran. Danki señora Presidente. Un felis dia pa tur esnan ku ta mira i skucha nos. Un felis dia tambe pa Direktor di Centrale Bank i su komitiva i tambe nos Minister di Finansa señor Javier Silvania. Mirando e echo ku mi kolega prome ku mi a amplia bastante profundo i sufisiente i bon kla, ami ta basa mi mes mas tantu riba preguntanan direkto den direkshon di tantu Banko Sentral i lógikamente via di bo, señora Presidente. Hasi un análisis kon bin Girobank a kai den krísis den su totalidat. Ta falta di e klientenan òf di e maneho? Si ta e maneho, kuantu hende ta responsabel pa ku esaki? E direktor so òf esnan ku tambe mester kontrolá e direktor? Señor Presidente, mas di mi preguntanan, kiko e saldo tabata promé ku krísis i kiko e saldo ta awe? Minister di Finanzas aquel entonces, den un entrevista na prensa, a duna di conoce cu a lanta un settlement holding pa drenta arreglo cu clientenan cu tin debe na e banco en cuestion pa asina recupera parti di e perdida. A enfatisa cu no ta bay bende propiedad di clientenan sin yega na arreglo. E maneho ke a kambia, pasobra aparentemente awor aki otro kos ta sosodiendo. Nos komende ku ta bendiendo propiedatnan di esnan ku a drenta areglo ku den e kaso aki ku e Settlement Holding. Tin diferente reklamo di klientenan ku ta reklamá abogado i notarisnan ku ta hasiendo nogoshi ku propiedat di otro asina enrikesé nan mes. Esaki ta kuadra ku bèrdat? Tin kontròl pa evitá e akto aki? Si resultá ku en bèrdat a hasi mal uso di poder i bende propiedatnan bou di preis, ken lo ta responsabel pa esaki? Mas di mi preguntanan ku mi tin via di señora Presidente informashon ku ami tin disponé di dje, tin mas ku 20 miyon ku klientenan no a reklamá. Esaki ta kuadra ku realidat? I si no ta asina, kiko ta e sifra eksakto? Paso echo ta si ku atrobe atraves di nos informashonnan nos a komprendé ku tin bastante sèn ku klientenan no a bin reklamá. Nos ke haña kontesta riba esaki. Entradanan di findishinan ku ya a tuma lugá, e sèn aki a pasa riba kuenta di holding òf ainda nan ta riba kuenta di e notario? Señor Presidente, cua ta e investigacionnan cu a wordo haci caba y kico tabata e resultado den su totalidad? Tin investigacion penal andando n'e momentonan aki tambe? Cua rol Banco Central mes y e tabata tin den esaki? Cua rol Banco Central tabata tin den henter e caso aki? Ki relashon tin entre e kaso aki i esun di Ennia? Señora Presidente, ta ampliamente konosí ku tabata tin un relashon di amigu ku presidente anterior di cbcs i e ceo di Girobank. Esaki tin un korelashon kua tabata e ròl di Banko Sentral den e debakel di Giro tumando e amistat aki na kuenta? Mas di nos preguntanan ku nos tin, señor presidente, konsiderando e amistad di eks presidente di cbcs i akshonista di Ennia, pregunta ta, kiko tabata e relashon di Ennia i Giro? Kiko ta e ròl ku Giro Settlement Holding tin awor aki eigenlijk? Esakinan ta mi preguntanan den promé tanda, señor presidente. Mi ta keda pendiente pa e kontestanan i nos lo tin mas den segundo tanda. Danki, señor presidente. Danki, señor Duran. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señora Chaun Genaro. Danki, señora presidente. Un felis mainta na nos minister ku ta ei presente i su komitiva, tambe na e representantenan di Banko Sentral. Nos pueblo eifó ku ta skuchando ku tin hamber, ansha pa tende kiko ta kiko, kiko ta loke a sosodé di henter e asuntu di nos banko. Señor Presidente, awe nos ta deliberá Anto asina pa nos purba analisá, debatí i hasi pregunta komo parlamentario i parlamento pa e pueblo eifó por haña klaridat, manera mi a bisa, riba loke realmente a sosodé i sigur kiko ta e posibel solushon. Promé mi drenta e tema, mi ke bin tòg wèl ku un nota positivo. Kaminda mi kier a pidi nos tur ban pone nos ekipo nashonal den orashon pa nan partido awe kontra Canada. Mi ta kere asina tur hende ta hay un tiki mas smak pa nos ban sigui den e reunion di awe. Nos ta bai trata un banko ku na su inisio tabata un banko di gobièrnu. Anto ami ta kòrda Girobank komo Tempu mi ta hóben, gana di hasi kos, ku mi a yega komo mucha di pueblo ku dueño ta konosé, ku tabata e promé sponsor ku a duna nos 75 florin pa un aktividat sosial ku nos tabata tin na Montaña Kaiseter, kaminda mayoria di nos di barionan, sin tin ningun otro perspektiva, tabata organisá nos eventonan. Kimen pa mi tin un smak masha dushi den esaki, p'esei mes e klaridat. Mi ta kòrda tambe, paso mi ta kòrda kon mi tabata mira algun bisiña etcetera tur pará den rei tempu nan tabata bai kobra nan salario di girodienst. Pero mirando kon teknologia ta move den añanan, Dus 90 i piku, gobièrnu a disidí di privatisá e banko aki pa asina e por a kompetí ku otro bankonan, anto asina brinda un servisio optimal na su klientela. Loke den prinsipio tabata kana masha bon mes, pero finalmente a bin resultá den e loke nos ta diskutí awe òf ta pidi klaridat riba dje awe. Tristu ta ku na final di dia esun ku lo mester bai paga esaki ta nos mes, e pueblo. Esaki ora nos tene na kuenta ku e statutonan ta bisa ku ora banko tin tekort ta gobièrnu mester kubri esaki i nos ta papia aki di 267 mion. Si nos ban papia riba ken mester para responsabel E ta bon pa nos bai trata na kue e toro na su kachu i ban stap pa stap i analisá, pero den mesun rosea tambe hasi pregunta. Anto p'esei mi ta pasa mesora pa e preguntanan ku mi tin. Mi promé pregunta na direktiva, Te kon leu por pone esnan ku tabata den e direktiva di banko responsabel i tin keho ku a ser entregá kontra e personanan aki? Na hunta di komisario, ken tabata e personanan ku tabata den e hunta di komisario i kiko nan a hasi na momentu ku kosnan a kuminsá bai robes? E direktiva, lesa presidente, tabata kumpli ku tur e reglanan, por ehèmpel, montantenan grandi, montantenan grandi, i e president komisaris tabata na altura i duna outorisashon huntu ku e ceo promé e montantenan aki a wòrdu saká? Na doñonan, kiko tabata e ròl di e doñonan di Girobank den e problemátika aki? Accountant, Nos a komprendé for di medionan di komunikashon ku e accountant tabata duna un asina yamá goedkeurende verklaring pa e banko. Parlamento por sa ta kua kompania di accountant esaki tabata? Ta bai pone e accountant aki responsabel p'e echo ku el a duna un goedkeurende verklaring siendo kosnan kisas no tabata okey? Banko Sentral. Por último, nos ta yega serka Banko Sentral ku ora nan a kai aden ku toezicht ya tabata pasó kosnan tabata kompletamente robes. Kiko Banko Sentral a topa ora nan a drenta den giro na desèmber 2013? Tin un rapòrt ku ta indiká na ki momento Banko Sentral a ripará ku tin algu ku a bai robes i kon a atendé esaki i ken ta karga e responsabilidat. Banko Sentral tabata na altura ku fiansanan grandi tabata wòrdu duná sin eksigí e klientenan un bòrg si esaki a sosodé? Kiko Banko Sentral a hasi durante di nan toezicht riba Giro? A kuminsá un investigashon pidí dor di Parlamento pa e temporada promé ku 2013. Parlamento por disponé di e rapòrt aki? Si no tin un rapòrt ainda, kon leu e investigashon ta? Nos tin entendí ku Banko Sentral a sera aña 2021 ku un pèrdida. Dikon tin un pèrdida na Banko Sentral? Kon Banko Sentral ta bai atendé ku e pèrdida aki? Kon ta bayendo ku otro bankonan pa evitá e situashon pa e situashon aki no ripití? P'e promé tandanan aki, esakinan ta mi preguntanan. Mi ta spera ku nan tabata basta kla. Mi ta spera ku e pueblo ifó ta pendiente i lo sigui pendiente p'e kontestanan riba esaki. Danki, señora Presidente. Danki, señora Tjong Genaro. Mi ta pasa palabra pa señora McWilliam. Danki, señora Presidente. Un felis meinta tur esnan ku ta sigui mira nos a traves di diferente medionan di komunikashon. Un felis meinta na Minister i su komitiva. Un felis meinta na Presidente di Banko Sentral, señor Doornbosch i su komitiva i sobrá presentenan, señora Presidente, i klaro koleganan tambe. Señora Presidente, awe nos ta bai trata un tema ku for di december 2013 nos a keda konfrontá kuné den e pais aki, tresiendo un inseguridat enorme i konmoshon bou di pais Kòrsou, pero e kos mas importante e klientenan di Girobank, señora Presidente. Señora Presidente, na 2021 awe nos a mira despues di mal maneho, mal desishon di gerensia i Raad van Commissaris i akshonistanan na 2019 Banko Sentral mester a pone un moratorio ku e depositantenan por a lanta apenas 10,000 florin for di nan kuenta, señor Presidente, tresiendo hopi situashon lamentabel den kasnan di famia, negoshonan, pero asta propio stichtingnan di gobièrnu, señor Presidente. Señor Presidente, na 2015 a entregá keho, segun mi tabata dos rapòrt forénsiko a keda entregá na OM pa atendé ku e situashon aki, pero OM a duna komo preteksto ku no tin sufisiente pa no tin sufisiente kapasidat pa atendé ku e kaso aki. Anto ora mi mira kuantu onderzoek ta tuma lugá den e pais aki, ku mi tin ku buta mi vraagtekensnan ku ta habri onderzoeknan atrobe, sin ku realmente e al final nada ta sali afó ku ta kosta nos masha hopi sèn mes. Mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku un investigashon kaminda tin dos rapòrt forensiko OM ta bisa ku no tin kapasidat pa atendé ku esaki, señor presidente. Esaki ta trese mi na mi promé pregunta. Mirando ku e tempu na 2005 OM no ta tin e kapasidat, pero e kaba na nos 2022. E pregunta ta, kiko ta wòrdu hasi awor aki pa alsnog pidi pa OM hasi un investigashon riba loke a pasa pa ku Girobank, señor presidente? Señora presidente, pa sigur pa e partido ku mi ta representá den e parlamento aki, un frakshon di man, e tabata un página skur. E tabata momentonan hopi difísil, pasobra ta den e gobernashon, no opstante ku ta for di 2003, 2005 a hasi e keho, pero ta den e gobernashon anterior, si mi no ta erá, tabata na 2019 ku e momento ei eks minister di Finansa señor Gijsbertha i e sobrá ministernan a wòrdu konfrontá ku e run ku tabata tin na Giro, momento ku mester buta moratorio, anto e dies di december ei mi tambe tabata minister den kabinete Rhuggenaath. Mi ta kòrda tabata un dia hopi hopi emoshonal, tambe manera bo ta bisa na hulandes kon het niet vatten ki tabata pasando, bo por a kere ku den bo pais kiko ki ta pasa pasobra mi a bai bek na 2007, 2009 durante krisisnan bankario ku a kuminsá na Merka ku dos banko grandinan ku tabata duna hipotek, klientenan no ta paga manera mester ta, bankonan kai kai den otro. Gobièrnu Merikano mester a hinka biyones i biyones di florin den e bankonan aki pa salba nan. Esaki e ròl yega Europa, yega na un banko ku hopi di nos ku a bai Hulanda, studia na Hulanda, ta tin kuenta n'e ku ta ABN Bank. Ku konsekuensia ku Gobièrnu hulandes mester hinka sèn den dje pa salbaguardiá asta sele un staatsbank. Mi ta kòrda kuantu persentashe el a sele, si ta ful, esei mi no sa fen mi kabes. Pero esei no keda, na Europa tambe diferente bankonan a yena nan den problema. Un banko konosí a sera DSB Bank. Si mi no ta herá tabata kasi 2 bion total Europa a hinka na diferente bankonan pa mantené bankonan riba pia pa asina e sneeuwbal effect no bira mas grandi ku e tabata ta. Pero einan tambe ban bo ta mira ku gobièrnunan mester a karga responsabilidat pasobra nan tambe meskos ku Merka, meskos ku Europa tabata sa si akaso gobièrnunan no a hinka sèn den e bankonan aki E kos lo tabata un desaster, no solamente pa e klientenan, sino pa henter e sektor finansiero ekonómiko. Mi ta kere enanan, mi ta kere e introdukshon ei a bisa sufisiente pakiko na e momento ei nos mester a karga nos responsabilidat di tur dos eskoho ta tin, òf ta laga e kos bai ku tur e konsekuensia ku esaki ta nifiká, no solamente pa e klientenan di Giro, sino pa Kòrsou, p'e diferente stichtingnan, asta gobièrnu, NV-nan di gobièrnu, ku tur lo haña nan den problema hopi, hopi grandi, señor presidente. Den kuadro di esei, a skohe pa hasi un fiansa di 172 mion florin na Hulanda, pa asina pa skapa e sèn. Nos ta papia hopi bia di Mayeye, etcetera, etcetera. Mi ta kere esunnan ku konosé banko aki promé ku mi tempu tabata e banko kaminda e e hòmber chikitu tabata bai tur luna i depositá spar nan sèn. Hopi di nos hende grandinan a kuminsá spar sèn na Girobank. Anteriormente mi ta kòrda kon Girobank su nòmber ta tin otro nòmber si mi no ta erá. Anyway, hopi hende tabata spar sèn i nanan. Mi ta kòrda señora Nachi ku ta bende bièchi. Ora ku kita ta pasando el a laga mi mama bèl mi, señora na otro banda, puntra kiko ta bai pasa ku su sèn ku el a spar Kasi 15 aña di su benta di biachi. Tabata momentonan di hopi tenshon. No solamente pa señora Nachi, un saludo p'e, sino mas o menos pa tur e 2000 depositantenan, señora Presidente. Señora Presidente, mi ta bai sigui cu algun pregunta, pasobra mi ta kere e cos di mas importante awe no ta scucha nos parti di historia, pero tin bia ta bon como parlamentario bo trece. Sigur den mi posicion como ex minister cu tabata idena, mi por bisa bosan cu ora mi a yega cas e dia ey, mi so tabata na cas y mi a habri un boter biña casi bebe mi so. Di e preshon i e strès i ku e situashon ei a buta riba mi persona sin ku mi tabata kliente di banko por djis pensa kiko ta nifiká pa e hòmber chikí i mi pais, señora presidente. Señora presidente, mi ta bai hasi algun pregunta pa asina nos haña aklarashon. Señora Presidente, mi ke sa, nos a ta na altura ku tabatin un proseso pa rekapitalisá Giro Bank, den kual mester a buska invershonistanan ku kier a hinka sèn den e banko, ku lo nifiká ku lo a skapa e depositantenan di Giro nan sèn e tempu ei. Pregunta, Banko Sentral a haña persona of personanan pa recapitalisá Girobank aquel entonces? Y si ta asina, dicon esaki no a logra? Mi ta dici haci pregunta pa nos sa ki intentonan a wòrdu haci prome cu a dal e stap, señora Presidente, pa haci e fiansa, señora Presidente. Señora Presidente, mi ta sigui e parti di e fiansa di Banco Central den Giro. Banco Central a fia giro na final 267 miyon florin den cual mester tene giro operacional for di december 2013 te na momento cu giro a cera. E meta ta cu e meta ta cu e a haci esaki ta pa si giro bank na prome lugar sowieso pa e depositantenan pero tambe e 250 trahadornan pa mantene Am nan cupo di trabou mas tanto cu ta posibel. Pregunta, Señor Presidente, nos kier sa per december 31 di aña 2013, 2014, 2015, 2016, 17, 18 y 19, ki ta e montante cu Banco Central a hinca den giro pa e keda operacional? Pa asina nos por haña un bista kiko a keda invertí, anto tambe graag e motibu ku hasi esei un bia mas. Señora Presidente, Banko Sentral ku a bira kurator den giro, na e momento ei a buska pa akshonistanan mes tambe rekapitalisá Girobank. E akshonistanan, kiko Banko Sentral a hasi pa e propio akshonistanan inyektá sèn den Girobank, señor Presidente? Señor Presidente, tambe mi a skucha den e presentashon ku tin 38 rekeninghouder ku ainda no a no a buska nan sèn. Graag mi ke sa di kuantu sèn aki nos ta papia di dje. Anto si akaso e hendenan aki no a buska nan sèn, kiko ta e pasa ku e sèn? Mi sa ku na Merka, mi no sa presis kon esaki ta den den bankwezen, pero mi sa na Merka despues un par di tempu si bo no mishi ku bo sèn e ta bai den fondonan federal. Graag nos ke sa kuantu sèn esaki ta i si E pregunta ta si nan no buska esei ki ta bay pasa ku esei ei. Señor Presidente tambe mi ke hasi un pregunta hopi spesifik. Mi no sa ku mi pon e kontesta pero tin te maka por ta di un di e 38 rekeninghoudersnan. Mi a lesa algun tempu pasá ku tin un boekenfonds ku algun tempu a wòrdu lantá den volgens na kuminsamentu di aña di 2010 ku tabata depositá pa muchanan por a haña buki promé ku esaki a bira grátis, ku lo mester tin sèn riba e kuenta di Boekenfonds, pero pa motibu ku no sa bou di ken esaki ta kai, nos tur sa ku e meta ta Boekenfonds pa skolnan, anto si ningun hende no a hasi un un petishon riba esaki, kiko por hasi alsnog pa e e fondo aki, e sèn di e fondo aki bai na skolnan òf na schoolbesturennan, whatever, kaminda ta bin bèk. Seka e kaminda mester ta ku ta banki skolnan seka muchanan nan benefisio ku awor aki mas ku nunka nos mester di e sèn aki i ta un zonde ke ta pará inanan i ku ningun hende no ta hasi uso di Dios señora presidente. Señora presidente komo frakshon di man nos ta parti nos preguntanan e nos tin algun mas pregunta ku ta bai keda na enkargo di mi kolega señor Steven Martina. Laga nos buta asina aki ku mi ta kontentu ku nos tin Banko Sentral den sala huntu ku minister i tur esunnan ku ta bisa atendé e proseso aki. Pero laga mi bisa ku mi ta sumamente orguyoso no opstante ku nos mester a tuma e debe di di e situacion debakel cu accionista, cu Raad van Commissaris y bestuur di Giro aquel entonces a a ocasiona cu toch cu sano huicio y madurez y solidaridad nos por a resolve e problema maske nos tin cu sigui carga cu esaki, pero mi ta kere si nos wak dip den nos curason y nos consenshi, nos ta mira cu esey tabata e unico solucion cu nos ta tin y sigur ora mi corda inter e introduccion cu mi a haci con a bay den otro paisnan pa cu crisisnan di banconan. Masha danki, señora Presidente. Danki, señora McWilliam. Mi ta pasa palabra pa señor Calmes. Danki, presidente. Presidente, awe nos ta trata e tópiko Girobank, anto awe sí tin representantenan di Banko Sentral aki den nan, despues di basta bai bin tambe, por sierto. Señor presidente, mi ta kòrda e dia ku e problemanan rondó di Girobank a yega e punto mas altu. Mi ta kòrda e dia ei ku tabata henter un konsternashon riba Kòrsou. Mi ta bai bèk einan. Un konsternashon ku na mi pareser por a wòrdu atendé otro. Mi ta kòrda ku e gobièrnu dje tempu ei tabata atendiendo un ke otro riba e situashon aki. Mi ta kòrda ku e minister finansas di e tempu ei tambe dado momentu loke el a trese dilanti aki den nan den sala aki ta ku asta den medio di komunikashon tambe ku dado momentu nan no a komprondé na momentu ku Banko Sentral a hasi e moveshon di dje pa ku giro. Señora Presidente, e minister ku su deklarashon, Banko Sentral ku su obligashon ke tin ku kumpli, nada robes. Pero mi tambe ta puntra mi mes, e situashon mester wòrdu atendí di tal forma ke el a kousa un konsternashon riba nos pais? Paso tur esei ta forma parti di e bombòshi awor aki rondó di e situashon finansiero di Kòrsou. Ora ku e spiral a kuminsá drai bai abou. Na mi pareser, tantu gobièrnunan, tantu instanshanan finansiero, den kaso aki Banko Sentral, mester tin un manera mas responsabel pa atendé ora ku nan ta bai hasi un ingrijp asina drástiko na un banko. M'a skucha ku hopi atenshon awe meinta ora ku durante presentashon Banko Sentral ta trese algun puntonan dilanti loke nan nan a hasi, nan a taha, nan a. Pero señor Presidente, mi ta switch un ratu. Trabou pa Kòrsou, e siman aki a sali splika bon kla ku nos ta kuminsá buta e fundeshinan Pa mañan Dios ke ku nos ta den gobernashon, e kosnan aki no mester sigui pasa. Anto pa nos por goberná muchu mas fásil. So nos ta konstatá ku hopi kos no a wòrdu butá na nan lugá despues ku e pais a bira pais Kòrsou despues di dies dies dies. Un fecha masha bunita, pero no un fecha basá riba realidat pa kuminsá ku un pais nobo. Señor Presidente, trahando riba e fundeshi, nos ke sa kiko awor. So nos tur sa ke a pasa kaba. Banko Sentral, Giro, tin situashon di Enia ku nos a mira si e wòrdu atendé un tiki mas otro, tòg un tiki mas ku un tiki mas kouteloso. No kouteloso di miedu, no, pero ku un tiki, e palabra korekto ta un tiki mas responsabilidat. Pasobra loke a pasa na Giro e forma ainda ta e mihó manera, kerem. Señor Presidente. Kon nos ta buta e checks and balances nan awor? Pasobra esei ta responsabilidat di nos. E no ta responsabilidat di Hulanda. Mi ta papia pasobra ta m'a ripará kada bes den parlamento aki, ora ku Hulanda bin, ora ku señor Knops kore bin, ora ku señor Van Knuffelen bin, ta buta preshon. Men koko awor aki ta buta preshon ku un karta di minister di Finansas kabi i bin parlamento aki nan. Ta un kontesto sin ku manda ku tende bo san komo gobièrnu ta atendé, pero no ku preshon riba parlamento aki. Absolutamente ku no. Ku ta asina mi ta mira e karta. Awor bo ke pa parlamento bai adelantá bisa un kos pa bo sa ku bo ta duna vakansi hèn. Ta ke esaki ta? Pa nos keda riba e topiko, presidente. Mi pregunta ta, Kiko a wordo si pa e kos aki no ripiti? Pasobra, señor presidente, mi no ta korda den den kua lei ta reglá e parti kaminda ku e bankonan huntu mester sòru pa tin un buffer, mester sòru pa tin un fondo pa si dado kaso algo asina aki pasa, esaki lo por wanta tur e konsekuenshanan. Mi no ta korda den kua lei unda esei ta reglá, presidente, pero. Kon ta k'esaki? E ta sona mi meskos k'e lei dje seguronan ku mester sòru pa algu asina aki, pero e parti ta tambe ta laki desea. Pero nos tin ku traha riba e fundeshi, tòg? Pasobra nos tin ku buta e kos na òrdu, tòg? Ke men di kiko nos ta hasiendo pa ku esaki? Anto por fabor no bai kontestá mi tur e konan ku tin poné den den e e e e komo ta bisa e landspakket ku e e eksigensianan pa e koho ku mi a lesa ku tantu kos ku Banko Sentral mester pone presidente ku mester evaluá no bai kontestá mi konan konan mi ke sa mi ke sa ki nos ta bai hasi pasobra giro a pasa kaba daño na wòrdu hasi ireparabel pa kuminsá daño emoshonal bo no por derech'é nunka mas. Te ainda señor, te awe mente ainda señor, so mi ta mas ke referí, ainda colega di mi ta, anyway e potret ta bay rond. Pero nos por drecha coy mal, a pasa caba. Presidente, si nos ke maneha e pais aki serio, ke e pais ke para riba su pia, no ta importa mi cu ta como autonomo den Reino, cu ta como independiente, cu ta como miembro asocia, den tur circunstancia, den tur formato di structura estatal, bo cos tambe sta na ordo. Anto, den e presentashon e mente mi ta tende bisa nan a bati na bèl diferente bia. Kon por ta posibel ku ta bati na bèl anto kosnan ta keda tuma lugá? Ke nos ta konstatá ku den nos kòntròlnan tin algu robes òf tin algu ku no ta sufisientemente bon. Ki nos a hasi pa sera e buraku ei? Pasobra no tin mag di ripití. Pasobra ken haña mas sla despues? Bo sa ken haña mas tantu sla despues tur e aktonan? Politikonan, ministernan, parlamentarionan haña sla. Kaminda nan tin masha di aber ke koi. Anto mi ta kansa ku kada bes tur e ta hasi nan kos, anto e trata bin riba e politiko. Pero di un parti si, presidente, bo sin e politiko bisti kasou, hala fa mara, anto bo ta kosnan na ordu. Ora ku bo ta hasi, ora ku bo ta den politika, si bo ta wak, ta depende ken bo ta hasi un kos, bo ta robes. Ami a siña esei na polis. Mi no por wak ta ken. Kon mi tin ku wak prosedura, ta kuminsá ku lei, lei ta, despues djei ta bin maneho, despues maneho ta bin e proseduranan, anto esei nos tin ku hasi. Kamente esei ta e pregunta ku Trabou pa Kòrsou tin. Pasobra nos por bai koba den pasado kere, mi no sa bo den koba den pasado. Na final tur e kohe pasa kaba. Ban wak padilanti. Kiko a wòrdu hasi dor di Banko Sentral? Kiko a wòrdu hasi dor di minister di pa mi separá nan mesora pa evitá ku ta brua den kontesta? Kiko a wòrdu hasi dor di Banko Sentral pa kosnan no ripití? Kiko a wòrdu hasi awor aki den minister? Kiko minister a hasi òf su su promé, su gobernashon ta kontinuashon? Kiko a wòrdu hasi? Ki akuerdo nan a yega na dje? Te kon leu henter asuntu di E diskushonnan ku ta tin rondó di Raad van Commissaris te ku leu tin solushon, pasobra nos tur ta kòrda ku último no a nombra, despues a nombra, despues korte a nombra. Tur ku ta duna un sintimentu amargo, ta duna nos ta laks. Nos por a antisipá ku ta bai bin funshon na komisario, ku nos tur sa tòg. Dado momento mi ke para ketu na un punto tambe, Presidente, di Banco Central mes. Dado momento ora bin e discusionnan cu si e miembronan den Banco Central tur ta cualifica cu tur eseinan lanta discusion. Mi no sa dicon, pasobra no niun hende ke papia cos manera cu ta. Pero señor Presidente mi ke sa ta dicon e discusion a bini. Ta dicon tur eseinan a bin den e combinacion di landspakket cu coho. So mi ta corda, mi ta corda kinan mi ta papia cu nomber. Nos a nombra señor Jardim anto como un ex minister di finanzas, un profesional den su materia. Pero despues a bini e discusion si e tambe ta cualifica si of no. Anto mi ke bisa tin par di criteria to. Un hende no por ta den un funcion si e no ta cumpli cu e criteria to. Anto nos ke sa si hendenan einanan den tur e funshon ei ta kuadra ku e kriterianan. Anto no ta interesá mi kua partido òf kua lider a nombra hende, si ta pa motibu polítiko si òf no. Bo sa asuntu. Pasobra ta mi pais, bosnan pais ta de chukumpé ke ta awòki. Esun ku gusta ta bon, esun ku no gusta chup'é lemb'é ta ome sesá. Pero te con nai tin e pais caminda ta. Anto e generacion cu mi ta representa, anto e generacionnan cu ta bay bini, tin cu carga tur e consecuencianan di e debakelnan cu boso generacion prome, e generacion di politiconan pro anterior a haci. Pasobra un ta e pueblo. Anto na final, pasobra e pais ta chikí, tur hende ke topa otro ifó, tur hende ke, yu no ke hasi nada, bisa otro nada, pasobra nos tur ke keda bon ku otro, nos ke hari ku otro, pero e pos pa bai abou ta birando mas grandi. Anto nos a kuminsá bira asta ignorante, nos a kuminsá bira kara, laga e kon nan pasa numa, pasobra ta mi bisiña, ta mi primo, ta mi ruman. Awel, si tin un konseho ku mi por duna, Presidente, dia m'a traha polis den mi barionan ku m'a lanta i biba, ta juist paso nos ta amigo ku otro, wapa mi no ya bo ta hasi nada robes. Wapa bo komportá bo paso mi ta bin. Anto ora ku nos por kria e aktitutnan aki, ora ku nos por sòru pa nos Banko Sentral ta na òrdu, anto ora ku nos por sòru Algu ku mi ta para riba, ku nos por nombra direktornan yu di Kòrsou na promé lugá, esun ku ke yam'é diskriminashon. No ta diskriminashon. Son of soil. So no ta asina ku no tiene kualifiká, ku e pag'é no ke pag'é si nan tur ta di papia bèrdat. Pag'é no paga nan. Pero ta esei trabou por Kòrsou ta boga p'e. No ta un discriminacion paso tin un meneer Hulandes Europeo of Macamba sinta aki nan no ta esey. So ki ora cu nos papia ta nos a discrimina no ta berdad. E hobennan cu ta bay studia ki dia nan ta cuminsa profila pa nan yega? Ki dia nan ta haya chance di cana na banda pa nan yega? Cana hunto cu hendenan. Relevo, generacion di relevo ta algo masha normal. Si nos no hacié, ley di naturalesa ta obliga nan kita bo. Anto awe ami ta borota akinan. E hobennan ku ta bien, un pensamentu nan tin, Nos no a laga masha kos pa nan. Ke men di hamber pa nan tambe guia, ta buta ku nan ta lanta nan organisashonnan politiko, nan ta schuif nos tur. Anto deal ku nan e ora ei. Deal ku nan. Bo sa kere ku pa semper nan pueblo ta keda Partido Nashonal, Partido MFK, Partido par, Partido man, Partido Trabou pa Kòrsou, Partido kua mas tur esnan. Bo sa kere di bèrdat? Den boso tempu, hendenan ta ta bai trae tradishon, pasobra mi mama vota, mi wela vota. Eu bin tur djawoki, bo sa mi a mira ultimo na aki. Un grupo grandi a lanta vota par un bia, despues nan a vota man un bia, despues nan a bin bole bai par un bia, nan a bin MFK na mas awoki. E bo ispo bo sa mira ke patronchi di voto ta kambia. Hende no ta loyal, hende no ta keda para nan kos ku no ta kuminia. Kementi e situacion di Banco Central aki ta imposibel ke pe bolbe ripiti. Caso Giro, awe nos tin caso Enia ainda y banda. Pasobra tin cu bisa Banco Central si. Banco Central tambe faya. Bo por conta mi cu bala y e liña warschiu warschiu. Pero dicon a tarda asina tanto pa drenta? I no a tarda asina tantu pa, hey, e koki aki nan no por. Pasobra a tirda tur politico di tin cuenta na giro. Ku ta paso politiko nan tin kuenta na giro, anto p'esei ku nan a keda bai, vriendjespolitiek. Mi sa, mi tin kuenta na giro, sa wak pa mi, tin sèn riba, no mi sèn anto no. Ami tin kuenta na giro. Pero si boso ta pretende ku ta asina, na mi mi number di kuenta, na mi sèn. Señor Presidente, nos no ta tene bo largu mas. Nos ta bisa si, nos ke, no mas yo pregunta nos hasi. Pero simplemente kon ta bai sigui? Ki ta pasa? Kon nos ta bai sigui? Ki ta e e e e e kontrol aparatonan di kontrol ku a wòrdu butá den e sistema, den e struktura? Tin ku hasi kambio na lei? Mi ami no a mira algu ku a bin parlamento pa ku lei. Si tin mes por tal pasá voorbij. Pero ki nos tin ku hasi? Tin ku reforsá lei, tin ku yuda, un nos tin ku yuda Banko Sentral komo parlamento. Anto bisi nos kason. Anto nos hasié, anto garantisá seguridat p'e generashonnan ku ta bini, anto tambe no di e banko ku a bai kaba ku ta giro, pero otro bankonan ku ke bin establesé kinan, ku e kosnan aki lo no por pasa. Anto gustosamente den un otro reunion, ya komo ku Banko Sentral a mustra interes pa bini e biaha aki sí, lo mi ke papia ku Banko Sentral pasobra nos tin un petishon di reunion públiko riba e parti di kooperativa. So mi tin mi reservanan kon Banko Sentral ta atende ku kooperativanan finansiero. Señor Presidente, mi ta keda te kinanan pendiente pa e kontestanan mas aki rato òf si ta otro dia tambe. Danki, Presidente. Danki, señor Calmes. Prome ku mi sigui ku e próksimo orador, mi ta schors pa dos minuut. tabata tin sèn na Giro. Anto e ora nos mester a pasa henter un proseso pa haña e sèn. Dus mi ta kere ta bon pa Giro Settlement hasi lo máksimo. Dus mi ta mi pregunta ta lo bai punta Giro Settlement pa bai hasi un trabou èkstra pa sòru pa haña e hendenan aki i 20 mion ta hopi sèn. Dus nos tin wak tin por ta tin familiar ku no sa mes ku nan famia ta tin sèn wardá na e instituto, manera ku a sosodé ku nos, por ehèmpel. Señora Presidente, lo mi ke sa kuantu hende presis a wòrdu pagá dor di Giro Settlement, anto na kua montante tambe presis. Ke mi no ke sa detaye, gewoon e kantidatnan. Esei ta un di e puntonan. Anto e otro punto ta e kompanianan di gobièrnu ku tin sèn na giro, lo nos lo por haña sa di kada instansia, no ta mester menshoná nòmber, pero ta kuantu di e ta di kompanianan di gobièrnu ku tin sèn eiden, kompanianan privá ku tin sèn eiden, presis pa nos por sa kuantu eseinan ta. Un otro punto ku mi ke para ketu na dje ta ku Giro Settlement ta e e kompania ku a keda butá pa por atendé tur e asuntunan aki. Ken ta supervisá Giro Settlement? Kon esaki ta hinká den otro? Pa nos por sa den e tempu ku ta bini ku tur kos ta na òrdu, ku ta kontrolá nan, ku ta wak tur kos, etcetera. Pasobra sèn ku ta para morto, nos sa tambe den momento ku sèn para morto tin hopi chèns pa kosnan malu sosodé. Ta impone asina. Señora Presidente, pa loke ta trata, mi kier a bai un ratu, mi ta bin bek pa Minister, pa señor Doornbosch un be, pero mi ke bai pa nos Minister. Nos Minister di Finanzas ku semper bai i vooral awor aki nan ta masha eksitoso den kobramentu di sènan. Anto den e kaso aki mi ta kòrda fresku den mi memoria ku nos a kaba di atendé nos begroting di 2022 kaminda ku e gobièrnu anterior a palabrá sierto kos. 170 mion a wòrdu fiá serka Hulanda. Anto a palabrá tambe ku Banko Sentral ku e ta haña bèk e sèn ku el a hinka ku ta 267 mion den giro. Anto a palabrá tambe ku e 267 mion aki lo wòrdu pagá bèk den 15 aña òf no den anyway tin ku wòrdu pagá bèk anto ku lo bai usa e license fee extra ku lo bin ku un lei pa kambia e license fee anto pone e sèn ei e ora ei pa paga Banko Sentral. Pasobra, manera mi ta komprendé tambe, n'e momento ku Banko Sentral no wòrdu pagá, e ora ei, pasobra tin un areglo, e ora ei tambe tin un problema. Pasobra nos mester sa ku Banko Sentral, n'e momento ku e tin verliezen, verliezen, pèrdida, e ora ei ta nos kaha di gobièrnu tin ku pag'é. Anto e ora ei mi no ta tende nada awe tokante di e parti ei. Anto mi ke pa minister splika kiko e ta bai hasi. Pasobra den begrotingsbehandeling minister a bisa e no tin ningun intenshon di bai hasi nada. Pa loke ta trata esei lo e haya sèn. Awor ya mi sa kuantu biaha bo por kobra hende ku tin achterstallig ta. Ora ku nan kaba ku nan achterstallig ku nan haya nan korting ku nan kosnan nan no Tin mas sèn pa paga, anto di mi ke sa ta kon minister tin pensá, pasobra e por ta e tin plan B pa loke ta trata e pago bèk na Banko Sentral. Pasobra ke no dal pueblo dje banda aki, e ta dal pueblo dje banda ayá. Anto minister sa e kos ei hopi bon. Dus mi ta ègt puntra minister E parti aki kiko ta bay pasa y mester cuminsa e aña aki ainda pa cuminsa paga bek, con ta bay atende kesey? E parti ey mi tabata ke punta minister. Awor mi ta bay bek na Banco Central y su supervision. Pasobra Banco Central. a haña e trabou di supervishon, nos ta ripará duidelik ku e trabou ei e e kompania ta hasi su trabou, el a hasi e malu pasobra señor Doornbosch ta bisa tur nama di problemen ta debenan ku no por kobra. No a atendé ku risicobeheer, no tin audit den e kompania, no ta leef na nada. Un kaminda mester ta tin un bèl ta rinkel na Banko Sentral. Anto mi ke sa di mi ke sa e ora ei atrabes di bo señora presidente ku e bèl ei a rinkel. I ta riba kua lèsenar el a lenkel? I dikon no a tuma medida for di 2010? Tabata tin kòntròl i supervishon den e banko aki? M'a komprondé di señor Doornbosch, e ta bisa wèl tunda kinan ta tin instrukshon duná, pero ya nan ta vòlg nan. Kon por ta posibel? Den mi tempu, ta p'esei mi ta bisa, m'a menshoná mi tempu, ocho ai den direksie di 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 banko di di verzekering maatschappij, seis ai den direksie di banko. Ku bèl rinkel, ku Banko Sentral bisa un kos, no ta zomaar bo por pasa over di dje. Kiko a pasa? Por fabor splika kiko a pasa durante dje añanan ei. Tambe, señor Doornbosch a menshoná ku tabata tin un sistema i un struktura di aandeelhouder ku no tabata juist. Tabata tin tambe buitensporige en onverantwoorde risico's den produktonan no transparente. Anto trade finance loans ku aandeelhouder mes tabata hinka. Anto e puntonan aki ta bon pa nos tende algu mas di nan. Anto mismanagement en onethisch gedrag. Nos lo por sa algu di e onethisch gedragnan aki di voormalige directeuren di Girobank? Anto esei ta hiba mi mesora na e parti di e strafrechtelijk onderzoek ku a pidi pa hasi onderzoek einan strafrechtelijk, anto ku ta bin ku OM ta mira niun motibu pa verdere vervolging. Dikon? Dikon no tin Niun motibu. OM a duna un motibu na Banko Sentral dikon no ta bini verdere vervolging? Señora Presidente, pa loke ta trata e parti di ora di bay paga bek, Banko a bisa, riba den e presentacion bo ta mira No ta bini ta tin un likides hopi ferfelu, druk hopi grandi riba likides, anto Girobank ta teknikamente niet in staat de toename en opname te verwerken. Dus a bin un run riba e banko tambe. Anto e ora ei a bisa wel oké laga nos bevries tur kos, anto Wak e ora i kon ta bay haci ki mende haci tur operacion di giro bancas dal cera etc. E parti aki tabata tin un un miyo manera pa por a handle ta tin un miyo manera pa por a handle pa bo evita cu el a trece asina tanto angustia den nos comunidad. E parti ey ta hopi bon pa nos tende di Banco Central. Awor, mi ke sa tambe di Banko Sentral e punto di e deposi depositogarantiestelsel. Na ba na Merka bo tin e Federal Reserve System ku ta atendé e asuntunan ei kaminda ku si un banko òf un un instituto finansiero bai fayit tin un garantia tòg pa esun ku ta kliente einan. Akinan nos ta pará gewoon. Den awaseru. Pasobra un tin nada ku si bo tin un bo sèn na bo banko ku si nan bai fayit por protehá bo. Anto einan tin e responsabilidat di gobièrnu pa por sòru p'esei bin. Vooral awor aki ku nos ta mira ku e kos aki a pasa. Ke meni ku prioridat mi ta bai tantu serka Banko Sentral, señora Presidente, komo serka e Minister di Finansas tambe. Pasobra esaki ta un prioridat grandi, e ta bira prioridat grandi dia pa dia pasobra sistemanan i problemanan finansiero ta hopi rònt mundu. Anto e ora ei mi ke sa di minister ta ki dia nos ta mira di Banko Sentral ki dia nan tambe ta yuda pa traha den e asuntu ei anto ki dia ta yega den e sala aki komo lei pa nos pas'é pa nos por handle kiko ta e stapnan lo mi ke tende kiko ta e stapnan òf na unda den e stapnan e minister ta. Anto, señor presidente, señora presidente, pa loke ta trata e ultimo desaroyonan ku señor Doornbosch a bisa ke ta bezig kuné, tin un Forensic and Dispute Service ku den den opdracht di Centrale Bank di Kòrsou i Sint Maarten ta hasi un investigashon pa e gang van zaken rondó di Girobank ku a ku a yega na esaki. Ku a yega na e problema no tegening moratorium en gecontroleerde afwikkeling, mi tin ku bisa einan ku señor Doornbosch a menshoná un kos masha importante. El a bisa kon ku bo mir'é ku ta ta faisement lo baña sero. Anto esei ta bèrdat, lo bo haña sero. Klientenan lo haña sero. Anto e punto aki E ki dia e onderzoek aki ta kaba pa nos tende algu di e parti ei? Anto tin para eind 2022. Kiko men eind 2022? Ta novèmber, desèmber, ta sèptèmber, ki ora e ta? Anto un punto ku señor Doornbosch a pone aden ku mi ke para ketu na dje tambe. Tin para e raport ta vertrouwelijk. Awor, kiko kiko mi tin ku komprondé bo esei? Ke men di ta bin un raport, e ta keda vertrouwelijk, nos no ta bin haña sa kiko a pasa presis. Esei ta e vertrouwelijk ku señor Doornbosch a buta aki den? Pasobra komunidat mester sa si ta kiko a pasa i kiko ta bay pasa i kiko a hasi i tur kos. Dus asuntu di vertrouwelijk, vooral den e sala aki el a bira masha interesante awendia tambe trouwens, pasobra nos nos tur nos miembronan ta ke tur kos vertrouwelijk, mester huishoudelijk tur kaminda mester buta vertrouwelijk riba mesa. Dus ban pa nos ban ke kos aki. Pasobra vertrouwelijk nos ke sa kiko pasa ku e banko ku awe nos ku a kustumá fe e tempu ya tin un girobank ke no tei mas. I nos ke sa tambe naturalmente kiko ta bai pasa presisamente ku esnan ku a okashoná e asuntu aki, anto kon ta e para. Señor Presidente, mi kier a lag'é te aki pa e promé tanda. Masha danki. Danki señora Jesus Leito. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Gerard. Danki señor Presidente. Un felis merdia na coleganan parlamentario, trahadornan di Griffith, Minister y su comitiva y tambe representantenan di Banco Central y tambe tur hende cu ta scucha nos via di un medio of otro medio di comunicacion. Señora Presidente, nos ta nos ta papia awe riba un tema cu a causa hopi preocupacion y hopi stress aki na Kòrsou, e parti basta grandi di nos comunidad. Pasobra como cliente bo ta pone bo sèn na un banco ta bo pa bo tin pa bo tin seguridad cu bo sèn ta safe. Den e kaso aki e a bai asina leu ku te Asta ku un dado momento hendenan a drenta pániko ora ku riba un dia nan a nan ta na na ka di supermerkado i ora nan ta bai swipe lugar no por a hasi esaki pasobra nan kuenta ta será, no tin sèn. Hendenan ku a bai na porta di banko bai hasi bochincha pasobra nan no por a lanta nan sèn. Tin hasta di nan ku haya maltrato dor di polis i bewaker. Banda di esaki nos mester a papia tambe tambe di trahadornan ku awe no tin nan trabou mas. Señora Presidente, pa nos ban saka afó ken ta responsabel, mi sa si nos tei keda kla. Hopi hende ta papia di korupshon, pero nan a mira tur e kosnan aki pasa. Aparentemente nan ta papia di family and friends, p'esei e tempu ei Kampana a guli lenga. Echo ta ku tin sèn pa paga, no tin sèn pa paga fakansi, no tin sèn pa drecha kaya, no tin sèn pa drecha skol, ni limpia kayanan, no por drecha ònderstan pa nos hendenan ku ta pidi ònderstan ni pa aptata e sèn di ònderstan, ni minimo loon, no tin sèn pa subi penshon di behes, pero ta e pueblo mester bai paga pa e frupa aki. Hopi tristu. A pesar mi keda hasi un par di pregunta, e siguiente preguntanan na nos minister i directeur di Banco Central. Señor Presidente, nos entendí ku tin un investigashon ku tin hopi kliente ku a fia sèn montantenan basta haltu i no a paga nan debe nunka mas na Giro. Kon por ta posibel ku un hende i e asta kompanianan ku no ta bai bon No a bai bon por hasi un fiansa grandi sin tin un bòrg. Kiko Banko Sentral a hasi durante ku nan tabata tin toezicht riba Girobank? Kiko ta e maneho ku lo ser hibá pa solushoná e problema aki? Kuantu hende a haña retiru na Giro? Tabata tin un plan sosial pa e trahadónan aki? A regla un forma di opvang pa e trahadónan aki? Pa loke ta trata klientenan, a logra haña tur kliente? Kiko ta hasiendo sigur pa nos hendenan grandi ku te ainda Te ainda tin nan sèn riba kuenta di banko di banko na Kiro. Clien kuantu kompania òf departamento di gobièrnu tin ainda plaka depositá na Giro? Anto kiko e montante ta? Kon e kobramentu di esnan ku debe Giro ta bai? Kon e ta bai? I kiko ta e posibilidat ku e instansianan di gobièrnu aki por haña algu bèk di e plaka aki? Uiteindelijk, de laatste pregunta, tur hende ta sali liber for djesaki? Ta un solo hende so dje tur e bainan aki? Komisariadonan. Su ba mi mandi kerensia. E fiadónan di plakanan sin bergwensa ku no a paga te awe. Mi ta spera ku mi por kontesta mi preguntanan, señor presidente. Mi ta keda te aki den promé tanda. Danki, señor Gerard. Mi ta pasa palabra pa señor Martina. Danki señora presidente. Di mi parti tambe un bon dia na tur mi coleganan, personal di Griffie y tambe un bon bini na Minister di Finanzas, señor Doornbos di Banco Central y nan comitiva. Y señora presidente awe nos ta trata un tema sumamente interesante cu ta bisa deliberacion cu Minister di Finanzas. i konseheronan di Banko Sentral riba e pregunta ken ta responsabel den e debakel finansiero di Girobank. Señor Presidente, varios pregunta a bai nos dilanti i nos lo no ke drenta den ripetishon. Naturalmente e lokual a sosodé ku Girobank ta di lamentá, pero tambe e echo ku el a dura tòg basta largu promé ku tabata tin un intervenshon ku a krea un paro na e maneho ku no tabata bai bon den Giro i nos mester bai wak kiko nos por a siña for di esaki. P'esei den e kuadro ei i sigur manera señor Doornbos a menshoná ku e Girobank tin un systemic risico ta nifiká ku si Girobank kai e por tumba diferente otro instansianan finansiero i den e situashon mas pió kousa un kolapse den bo sistema finansiero, ta pone ku no mester pone hopi atenshon i den futuro siña lèsnan for di e suseso aki pa e no ripití. Tambe, naturalmente, el a kousa hopi angustia, disturbo, insertidumbre bou di tur esnan ku tabata kliente di di Girobank. Gracias a Dios den momentonan aki tin solucion, nos lo papia riba esey tambe un dies aki. Pero señor Presidente lo mi ke bay over na preguntanan concreto. Nos a comprende cu tin un caso den corte na New York caminda Giro ta demanda un montante di mas o menos 93 miyon dòler merikano ku e akshonistanan mes a fia na giro pa hasi invershon den eksterior. Esaki a sosodé ku probablemente aprobashon di Hunta di Komisario i tambe a resultá ku e akshonistanan a usa Esnan aki probablemente pa kumpra giro, akshonnan di giro mes. E kompania AIG Group den e kaso aki. Nos pregunta ta, e accountant no a detektá e maniobra aki? Ke men di Na momento tabata tin un goedkeurende verklaring di e accountant despues cu Giro Holding a cumpra accion for di Giro Total Bank? Tabata tin cuestionamento di e accountant riba e fiansa aki? Y kico ta e paso cu Giro a tuma si acaso por constata cu e accountant no a traha e trabou manera mester ta den e caso aki. Pasobra nos riba di opinion ora bo tin transaccionnan grandi asina, e accountant mester tira un bista cu cuatro wowo riba dje y nos ke sa con a para cu e parti ey pa nos por compronde kico e rol di e accountant tabata den e totalidad aki y si akinannan nos por papia di negligencia di e accountant pa cu transaccionnan grandi asina cu a resulta un circulo caminda bo ta fia cen y ke cen y bo mes ta financia bo mes pa bo cumpra accionnan. Tambe nos kier a check, pero prome cu mi haci pregunta na mi lesa esaki, Kaso sivil den korte, 25 di yanüari 2022 a sali un veredikto di Korte di Hustisia kontra di eks direktornan di Giro, kual nan a haña un kondena pa paga 7.2 mion dòler bèk. E kaso aki ta un kaso sivil kual Giro a entamá kontra di su eks direktornan. Gobièrnu i APC ta akshonista den Giro huntu pa 41.9 porshento. I e pregunta ta si gobièrnu i APC a proponé miembronan pa sinta den hunta di komisario. Pasobra ora bo ta akshonista bo tin e derecho tin be pa presentá un miembro den hunta di komisario. Si Giro i gobièrnu hasi esaki i si e miembronan aki den hunta di komisario A aprobá finansiamentunan ku si nan yega un. montante asina haltu ku e mester bin huntu di komisario si nan tambe tabata partísipe den e toma di desishon. I si ta así, na huisio i opinion, nan tambe ta forma parti di e debakel pasobra e deliberashon ta ken ta responsabel. Ke men di nos a yega na e punto di ròl di komisariadonan den e totalidat. E situashon di Gero a trese un lus negativo riba henter nos sektor finansiero i tambe Banko Sentral lastimamente. I e kosnan aki Kòrsou no ta un eksepshon, nan ta susedé den vários otro pais. Pero na momento ku e kosnan aki susedé, na modo di bisa tin pèrdedó so. E klientenan ku tal bes no por haña tur nan sèn, pero tambe esnan ku a ku tin un relashon di konfiansa ku men di e stakeholdersnan di e banko, e hunta di komisario, gerensia, pero tambe Banko Sentral. E pregunta ta, kiko Banko Sentral ta bai hasi pa den futuro evitá ku nos por tin sierto debakel asina i tambe pa Banko Sentral traha riba su reputashon di tal forma ku e por ta un Banko Sentral ku tin rèspèt pero tambe rekonosementu den nos komunidat debí na e sla, den e kaso aki ku Banko Sentral tambe haña dor di e debakel di di Giro. Pregunta na Banko Sentral kon e supervishon tabata ta, kiko Banko Sentral mes ta kalifiká ku e supervishon tabata bon, no bon òf relativamente bon i tambe kua ta e lessons learned di Banko Sentral pa ku e kaso aki ku den futuro bo ta bisa dor ku esaki sosodé mas siña i den futuro lo mi tuma sierto medida, akshon, lessons learned pa evitá ku den futuro esaki lo sosodé atrobe. Señora Presidente, den e ban bisa ámbito di banko, seguro, tur kos ku ta tin di haber ku finansas, kosnan por sosodé, anto hopi bia ta e kliente ta kai chikí. I pa evitá i pa protehá e kliente, nan ta inventá kosnan ku nos ta yama depositogarantiestelsels. E señor Doornbos a mencion'é y nos ke haci pregunta toch pa claridad. Con ta para cu e trayecto aki y kico ta un target fiho cu Corsou por tin un depositogarantiestelsel pa na momento cu e tipo di debakelnan aki sosode tin sikiera un fondo di garantia pa proteccion di e cliente. Señor Presidente, e pregunta fundamental ta ken ta responsabel den e debakel financiero aki di Girobank? Mi ke pone e pregunta aki na Minister, pero tambe na Banco Central. Den nan huicio, ken ta responsabel pa e debakel aki? Ke mende na Minister y na Banco Central e pregunta dje tema djawe pa nos tende di nan nan análisis y punto di bista ken ta responsabel. Y finalisando, señor Presidente, ora nos papia di debakel cu ta cos negativo, cu ta cos cu ta impacta tur hende, nos tin cu papia riba cosnan positivo tambe. Anto algo positivo den e caso aki ta cu ta tin un debakel pero a busca solucion. Y e gobierno anterior a bin cu un solucion y awe presidente di Banco Central a bisa cu 98.66% van de depositanten is volledig gecompenseerd. Ke decir, a constata un debakel, el a causa hopi disturbio y hopi hopi cosnan negativo, pero nos mester reconoce tambe ora bin cu solucion y si resulta cu e solucion ta efectivo y tambe cu e gobierno anterior a constata e debacle pero a bin cu solucion tambe cu awe depositantenan 98.66% ta compensa. Tin bintinuebe depositante ainda ku mester buska solushon pa esei, pero mi ke terminá ku un nota positivo, kaminda en todo kaso e gobièrnu anterior a konstatá e debakel i a trese un solushon, ku un solushon awe ku mas ku 98% di depositantenan no tin e angustia òf problema pasobra nan sèn ta sigurá. Punto numero dos, Banko Sentral a sigui traha riba e kaso i mi ta kere ku lessons learned pa futuro nos por evitá ku nos yega asina leu ku institutonan finansiero ta kai den un debakel, un debakel sistémiko ku por kousa hopi daño na pais. Señor Presidente, mi kere keda te aki den prome tanda i nos ta keda pendiente di e kontestanan. Masha masha danki. Danki señor Martina. Mi ta pasa palabra pa señor Todey. Danki señor presidente. Ya caba nos su bisa ta bon tardi, merdia pasa caba. Señor presidente, ami ke cuminsa cu lo siguiente. Ta ken ta responsabel den e debacle financiero di Girobank NV? No ken? Mi ke tende nomber. Mi ke tende ken ta responsabel. Nomber mi ke tende. Tantu di meneer Doornbos, minister di Finansa, mi ke tende e nombernan ku ta responsabel pa e koki. So te ku awor aki mi no tende niun nomber. Anto mas yeye ku nos ta papia lessons learned ku a bin ku solushon tin ku bai paga license fee. Ma yeye ku fedjai traiseru. Anto mi ta akinan pa defendé ma yeye ku fedjai traiseru. Nan no ta bai paga license fee. Nan no ta bai pag'é. Over my dead body, nan no ta bai pag'é. So un ta nan a trese debakel aki den giro. Anto ene nan ku la trese, tantu meneer Doornbos ku minister di Finansa por ta awor ku e minister no por sa, pero esun anteriornan sa. Anto awe graag mi ke tende nomber di hendenan ku ta responsabel pa e kos aki. Paso mi ta haña akinan mooi en wel un jaarrekening, mooi jaarrekening meneer Doornbos, Maar ik sta erachter dat iemand voor dit debakel verantwoordelijk gesteld moet worden. En ik wil namen weten. Namen wil ik horen hier in de zaal. En niet van ja, dit en dat. Ik wil dat niet. We gaan to the point. Namen. Waarom? De CBS, Banco Centraal, zogenaamd. We hebben een bank centraal, we hebben vermogensrechterden, we hebben een raad van bestuur, we hebben commissarissen. Wie is verantwoordelijk? Raad van bestuur, commissarissen, vermogenrechtenden. Wie is verantwoordelijk in de centrale bank voor dit debakel? Ik wil de namen horen. Ik wil namen horen. Anto pa minister, minister, ami ta kinan pa representa Mayeye ku Fejai Tresero. Anto ta nan sen, pasobra awor ki ta bisa, a duna Fejai Tresero ku Mayeye sen, pero no ta bisa si aki ratu Fejai Tresero ku Mayeye tin ku bai paga license fee. Ta bisa si ku Fejai ku Mayeye ta paga license fee. Anto bisa yuda nan, anto despues ta tuma medida pa Fejai ku Mayeye paga e license fee. Anto esei no ta sosodé aki dor di MFK, nos ta para riba ku no. Nan no ta bai paga license fee. Mi no ta bai di akuerdo nun ora so, dus no bin ke koe Staten mes pa paga license fee. E nuebe barankanan aki ta bai vota kontra, so nan sa fecha awoki. No bin kuné. Anto mi ta para ariba, mi ta wak mi e koalishon, mi ta kere kuater barankanan despe ta bisa mi bo tin rason, ma yeye ta bai paga. So bo ta hasi, bo ta duna ma yeye kinan bis'é, ah, maña sèn aki, di ken aki, tuma, ata bo sèn ku bo ta tin den giro. Anto despues bo ta dal ma yeye ke zèt djatras, kiko a subi? tal na kos subi, paso bo tin ku paga Banko Sentral ku ta 278 biyon. Señor Presidente, bo sa ki nos por hasi ku 278 miyon riba Kòrsou aki? Anto nos ta tuma e koki a su kòrre dje su sou? No, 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 ami no. Dus bo stan pa ferwagt di e barankanan aki di MFK ku nos ta para duru ku e license fee no way aki den. E no, mi ta kuminsá bisa fe djawo, nos ta vota kontra di e license fee aki. Pasobra esunnan ku la organisá, ku la buta, ku awe tin ku paga, pueblo di Kòrsou tin ku paga 278 miyon, nan ta sali, ta kiko nan ta? White collar crime? Ku awe mi ta tende ku OM ta bisa e ta seponer un zak asina aki, anto buchi filtra e sere Of di den of di den kibrai ta kuri koe un bleki saldinchi anto bo ta koe ser'é dos tres siman. Anto akinan 278 miyon ta bai for dje pueblo aki anto er is geen hand in haar krijt. Absolutamente señor presidente mi ta rabiá ku e kos aki. Mi ta rabiá. Echt ik ben boos. Dit neem ik niet aan. Absoluut niet. Ik heb een paar vragen, meneer Doornbos. Het is niet persoonlijk. Het is niet persoonlijk. Maar dit is onacceptabel. Minister, nada personal ku bo. Pero esaki ta inacceptabel. Dus, bo stan pa konta ku mi ta bai klòp na porta di e minister di hustisia, anto bis'é, Werk aan de winkel! Muhé no ta get away fe dje kos aki. Ta basta! Ta basta ku ta hòrt e pueblo aki, anto nun hende ta responsabel. Nun hende no ta para responsabel pa nada. Sèn a bai si, anto ora sèn bai, pueblo san bai paga. U moet ook betalen. Ik ook. Iedereen. E koi ta hustu? Bo senta e koi ta hustu? No toch? Anto ami no ta para tras di kos aki pa nada na di mundu. Dus tene kuenta ku for di awoki sa ku nos ta bin, anto ora mi bin nos ta bin dura den. Mane mi ta haña nòmbernan den functie commissarisnan for den Banko Sentral mi sa ke mene ta públiko aki na na parlamento nos hañ'é. Julian Lopez Ramirez, Ayumi Bailey, Miroslavia Wedefort, Ahmed Bell, Patrick Newton, jij ki su nomber ta conoci? Patrick Newton. Jason Rogers, tambe ta tin prome Etienne Eis, Rigdan Francisca, Jeanette Hagen, Dennis Richardson. Kiko esai? Tene aki. Anto bestuurders, meneer Doornbos, president commissaris, president, José Jardim, financieel economisch directeur, Leila Matroos Lasten, directeur secretaris. Shona aña por papia no dikon? Ami tabata tempu di Banko Sentral ta tin yen chenchuy di Banko Sentral te awe parlamento aki no por haña un raport di wak. El a keda ter inzage skondí. Problemanan ku ta tin den Banko Sentral te awe. P'esei mi ta kontentu ku awe meneer Doornbosch a bin a bin awe. Proficiat meneer Doornbosch, ik vind het goed van u. Hier binnen kunnen we debatteren. Hier binnen kunnen we praten. Niet op straat. Hier kunnen we met mekaar vechten en wat dan ook. Dan komen we met een oplossing. Niet van, nou ja, ik zal een, proberen het geld te krijgen, dan geef ik Mayenne, maar morgen kom ik weer met een andere maatregel voor Mayenne. Dat is niet billijk, dat is niet goed. Zo behandelen we elkaar niet. Het is niet goed. Dus ku otro palabra, señor presidente, awe mi ta poko rabiá pasobra ègt e koki a kansá mi mes. El a kansá mi mes. Awor, señor presidente, mi ta bai mi ta hasi un par di pregunta, anto mi ku preguntanan ta skèrpi, pero no tum'é personal. Nogmals, señor presidente, mi tin algun pregunta enkuanto e problemátika di Girobank NV. Ku gustosamente mi kier tende minister di Finansa su kontesta o opinion i tambe señor Doornbos. Meneer Doornbos, minister, bo sa di no di skibi e preguntanan. Aki rato mi a skibi nan tur. Bo sa ta nan schriftelijk serka mi. Tur e preguntanan ku mi debe hasi. Komentario si mi skibi, pero preguntanan si bo sa ta tur. Bo, señor presidente, prome ku mi kuminsá ku mi preguntanan, no, mi ke sita for di kuenta anual di Banko Sentral Ta kon i ken ta forma parti di Banko Sentral, manera mas e hoy? Asina no, señor presidente, ma yeye i fedjai tresero tambe awor ke ta skucha nos por komprende ta ken tabata metí ku e kaso i maneho di Girobank kaminda ku a para ku para un pinga nan tambe lo mester a pèrdè nan sèn ku nan tabata tin wardá di spar pa años na Girobank. I m'a sita for di kuenta, mi ta sita for di kuenta anual di Banko Sentral 2021, ku por sierto ta serka nos den Staten, mustra e kaba aki, e ta públiko. Mi ke manda pa kuminsamentu un atvertensha pa aki rato no. Nos no bai usa palabranan di di konfidensialidat òf nos bisa pa motibu di sekresia di banko aki den den parlamento no. Laga nos ta habri ku otro papia stret den kara ku otro anto bisa e kos manera ta pa hendenan ku ta skucha awoki tende ta ken òf kon e kos ke bai. No bo man kore skonde trae sekresia di banko ku veiligheid di banko ku no mi ta beta nomber di hende aki den bo ta beta nomber di hende paso nomber di hende mester sa pa lessons learned e hende nunka mas entra un empleo riba e pais aki nan e koke la hasi ku hende nunka mas. E mester sinta nunca minda den niun banco, niun sort di trabou, hamas di su bida kinan. E bai flit, bai pisca dengu. Nunca mas. Wel, señor presidente, mi ta bai cu mi prome pregunta. Ta gobierno A carga cu e perdida di Girobank NV, si of no? Si ta gobierno, ken gobierno ta? Ta pueblo of no? Un ta pueblo? Na di dos lugar, señor presidente, nos tin documentonan den nos posicion caminda gobierno a lanta e esnan yama Giro Settlement Holding NV, esaki a keda financia via di un fiansa ku ser ku ser optené di Hulanda. Ta bèrdat esaki? Sí, e ta pará aki den tambe den e kos di di Banko Sentral tambe pa mir'é, pero mi ta hasi pregunta pa kontestá mi. Pasobra e preguntanan ku ora kontestá e ta keda den nos archief pa semper. E preguntanan aki mi por yega ku e bisa, ma ya e ta esaki mas si pa bo. Tres, ta bèrdat ku Banko Sentral a suministrá Ministerio di Finansas di Ulanda ku tur informashon pa asina hasi e fiansa ei posibel? Ta bèrdat ku a duna Ministerio di Finansa di Ulanda tur informashon pa asina nan por haña e fiansa di 170 mion ei? Ta bèrdat e kos ei? Anto mi ta puntra bo ku ta bèrdat ku einan e aspekto di konfidensialidat aparentemente no a hunga ròl? Pasobra einan si a bisa tur kos pa e sèn. Pues ta p'esei mi ta bisa no bunga e ròl aki den afwega pa konfidensialidat. No bunga e. Pasobra ora a puntra Hulanda si, a manda tur kos pa Hulanda pa haña 170 miyon. Dus aki den mundu e wega. Zòrg pa mi tende nòmbernan i kontestanan korekto manera mi ta puntra. Ta bèrdat, a solushoná i tambe implementá e problema aki manera ta pará den kuenta anual na página 23 di Komite Bisasini. Señora, na página 23 di e kuenta anual mi ta sita fe e jaarrekening di Banko Sentral. En een ander groot en langlopend dossier, Girobank NV, is eind 2020 met het land Curaçao een oplossing overeengekomen op basis waarvan depositohouders in het kader van de gecontroleerde afwikkeling van Giro, Girobank NV zoveel mogelijk konden worden gecompenseerd gedurende, gecompenseerd. Gedurende 2021 is deze oplossing geïmplementeerd. Is dat waar? Is het geïmplementeerd? Otro pregunta. Ta berdad gobierno tabata accionista den Girobank? Accionista, tende. Kimi ta puntra? Ta berdad gobierno tabata accionista? Pasobra awor ke bira manera ta gobierno ta doño. Pregunta, Ta berdad cu gobierno tabata na altura di problemanan den Girobank NV como accionista? Si ta asina, ki dia gobierno ta ta na altura di e problemanan di Girobank como accionista? No como gobierno, como accionista. Informacion cu nos ta dispone di dje, señor Presidente, ta indica cu Giro Giro tabatin 2.1 di accion den Girobank NV y cu gobierno tabata como accionista minoritario. Ta berdad gobierno tabata accionista minotario? Y si ta no, ken ta accionista minoritario? Ta cuanto por ciento ta tin anto den e den accionnan di Girobank? Ta dikon gobièrnu ku tabatin akshonnan minoritario den Girobank ta gobièrnu awor mester karga ku 100% di e fayonan di Girobank NV i e debe di Girobank NV na nos Banko Sentral? Dikon ta gobièrnu? Dikon ta gobièrnu ku tin 2.1%, señor presidente, di akshon e ta haña tur debe? Ta gobierno te palu, te palu delega toch? E tin e, e accion di mas chiquito, pero ta e tin cu paga e debe. Ah, sa que ta wereld op zijn kop. Wereld op zijn kop. Nos a comprende cu pa final di 2016, segun cuentanan anual, CB, C, um, Banco Central, anual, director anual di um, Banco Central, su account externo Girobank NV, su debe na CBS tabata 50 miljoen y tabatin como garantia bononan di gobierno. Awo, señor presidente, na 2015 esaki ta un documentacion cu meneer Gijsbertha tempo e ta minister a parti den parlamento aki. Mi tine. Ban warda especial pa awe. Na 2015 e ta buta ta 55 miljoen. 2016 el a bira 90, no, 49 miljoen 710, 780, 180 mil 110. Na december 2017 el a bira 113 miljoen 501 923. Na december 2018 el a bira 287 miljoen 814 423. Na december 2019 el a bira 267 miljoen 267 miljoen florin. E cifranan aki ta klop. Mi ta duna bosan, ta geef mi, señora, e cifranan aki mañanan di e voormalige minister Gijsbertha. E cifranan aki ta klop. Señor Presidente, nos a sigui ku e preguntanan. Dikon a laga e debe aki subi te na 267 miyon i sin garantia? Minister mi ta puntra bo, Banko Sentral mi ta puntra, kon bo por ta laga e debe subi sin garantia? Anto mi ta punta Banko Sentral, un ta fei 2013 a buta giro bou di kuratela? Anto ora but'é bou di kuratela, un buta un manager di Banko Sentral den Girobank? Sí òf nò? Anto si e manager di Banko Sentral ta sinta aiden, kon por ta e debenan ta subi asina aki? Sin mi kaba e e mi Dios. Ta esei ta e problema ora bo tin kos kayente. Bon, nan mi bula un par di preguntanan, anto mi ta wak den tweede ronda mi ta bin ku nan. Ok, ta hopi, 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 hopi kortiku si, ma a ser largu pero e ta yega. Ban sigui pa nos yega. Mi ta bai na oumento di tarifa di lisensiarecht. Pregunta, Cual ta e consecuencianan inflatorio di e aumento aumento di tarifa di licencierecht? Den e cuenta, pagina 20, no, mi mi merece si no mi ta perde tempo. E ta e ta e ta e ta e consecuencia inflatorio. Deficit CBS Pregunta, Di akuerdo ku e relato anual 2021 di Banko Sentral, Banko Sentral a sera na aña 2021 un saldo negativo di 2.9 mion, kompará ku pèrdida di 2020 ku ta 3.9 mion. Kon ta posibel ku un Banko Sentral tin tipo di pèrdida asina? Ta kiko esaki ta debí? Ta konsekuensha di e maneho di Banko Sentral. Nota dos entrada Banko Sentral tin konforme su kuenta anual. E core business di Banko Sentral, Parlamento por haña un splikashon? So ta dos punto e ta bisa ku Banko Sentral ta hasié. Anto e dos puntonan ku Banko Sentral ta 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 su su core business ta e tin de Interesopbrengsten uit hoofde van belegde deviezenreserves, anto e tin tambe twee de doorbelaste toezichtkosten. Ta kon e tin e sakinan ta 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 entrada banko tin, pero tòg e tin un deficit. Anto mi pregunta ta, antes banko ta tin deficit, ta kon tin banko tin deficit awor aki? Dikon? Bo buta bo buta careda señor presidente. Ya te mas tanto. Na na mi sigui cu otro pregunta. E vordering riba Girobank. Dicon Banco Central no a responsabilisa e vordering riba Girobank como perida y convence Ku reservanan en bes di laga gobièrnu i finalmente e pueblo paga pagadó di belasting di Kòrsou karga ku esaki. Dikon banko sa ke fi banko su reservanan su reservanan. Anto tambe mi tin otro preokupashon dikon Sint Maarten a bisa e sin ta paga license fee. Pasobra ora Girobank tabata hasi ganashi, tabata paga su sena ku el a fia, Sint Maarten a probechá fe dje. Dikon awor ku Girobank ta den problema, ta Kòrsou so, esei pasobra e problema ta na Kòrsou, Kòrsou so ta paga. Pero ora di dushi ku kobra sèn, e ora si Sint Maarten a kobra tòg? Awor mi ke sa tambe kua ta e kondishonnan adishonal ku Hulanda a pone pa pa e fiansa di 170 mion. Kiko ta e resultadonan di e investigashon forensiko ku a ser hasi riba petishon di Gabinete Rhuggenaath? Tin un ròl den esaki pa Minister di Finansia respekto vigilá i husga ku e Investigashon ta tuma lugá den un forma adekuá pa garantisá e konfiabilidat di e investigashon. Señor Doornbos ta parti di e investigashon. Den e kaso ku no ta asina, el a el a tuma sufisiente distansia o el a mete ku e resultado final. Ta berdad cu señor Doornbos ta responsabel dentro di Raad van Bestuur di CBS pa toezicht? Ta berdad cu tin un otro meneer Vossen ta duna leiding riba e toezicht di divisi y ta presidente di DNB Bank? Por ta esey? E por ta presidente di DNB Bank? Ta berdad e rumornan aki ta? Minister di Finansa por konfirmá ku Parlamento ku tin un regeling ta eksistí ku e ekspertnan di Banko Sentral ta bèrdat tabatin un petishon di ekspatriates, sí, ekspatriaregeling di un di e señoresnan meneer Doornbos en Van Vossen, ta bèrdat esaki a tuma lugá den un forma no korekto a base di kua spesifike deskundigheid a ser apelá ku no o no tin sufisiente hendenan kualifiká riba riba nos merkado? Dikon no a duna oportunidat na nos profeshonalnan yu di tera? Minister di Finansa tin un bista riba e struktura Danki, di señor kompensashon Todey. di gerensia aktual di E minuut CBS? nan a kaba. Danki. Mi ta entregá nan e preguntanan por eskrito, anto nan mester sa. Danki. Danki, señor Todey. Mi ta pasa palabra pa señor Cruz. Danki, señora presidente. Un feliz dia na tur hende ku ta sigui nos via radio i televishon. I mi koleganan i di mes un feliz dia na nos flamante minister di Financiën, su comitiva. En een hele goede middag voor meneer Doornbos en uw collega's. Dank u wel voor het komen naar Staten om ja, onze vragen, onze vragen te luisteren. Dit is een zwarte bladzijde in onze geschiedenis. In ieder geval de geschiedenis van de financiële sector op Curaçao. Mijn collega's hebben verschillende vragen gesteld wat er allemaal gebeurd is. Wie er allemaal verantwoordelijk, wie er allemaal verantwoordelijk is, was voor het hele debakel. Ik snap dat we moeten afwachten op de rapport van Deloitte, zodat ja, antwoorden boven water kunnen komen wat er allemaal gebeurd is en wie ervoor verantwoordelijk is. Dus ik ga ervan uit dat straks het rapport af is, dat wij u weer kunnen uitnodigen naar Staten. En dan kunnen we zien hoe we dit allemaal gaan beantwoorden. Maar wat ik nu wil weten, wat voor mij nu belangrijk is, ook belangrijk is, wat gaan we doen in de toekomst, of wat is er al gedaan, om te voorkomen dat dit weer gebeurt? Ik kan me voorstellen dat er de hele lijst van maatregelen zijn, maar ik wil toch uitgebreid, zo uitgebreid mogelijk, indien mogelijk in ieder geval, een uitleg van alle departementen, raad van commissarissen, in ieder geval de hele lijst wat er allemaal gedaan is om te voorkomen dat zoiets ooit weer kan gebeuren hier op Curaçao. En in ieder geval de bevolking op Curaçao geruststelling heeft dat dit onder controle is en ja, niet meer zal gebeuren. Dat is in principe mijn vraag voor u tot nu toe. Dank u, presidente. Danki, señor Cruz. Mi ta pasa palabra pa señor Osepa. Danki, señora presidente. E tópiko di reunion di awe, ken ta responsabel pa e debakel finansiero di Girobank? Un tópiko ku pueblo ke sa. Te ainda mi ta kòrda e señora ku m'a topa band'i San Susi, bayendo chines. Anto e señora bin serka mi, bisami ku e siman ei nèt e siman di promé luna di desèmber el a kaba un herensia. E herensia a kai nèt riba su kuenta na Girobank. Anto mi di, señora, hende por tin mala suerte. So, tantu tempu ku e shon ta bringa, añanan largu e shon ke bringa pa herensia ei. Nèt na e momento ei, e no por yega na su sèn. Despues, bon, el a por a kue 10 mil, pero e sèn mester keda pará hopi tempu no. Òf mi ta kòrda e meneer di 29 aña, ku a bin pasó ta su sèn ku el a spar tur e ten na Giro, for di e seta ta lanta tur luna pa e biba. Doló di kabes. Di mes, nos tur a wak nos kolega desesperadamente riba suela. Sèn ku el a spar einan e no tin akseso na dje. Mas ku 20 mil kliente den tenshon pasobra Giro a sera. Anto awe tambe mi ke para ketu na e trahadónan, e trahadónan di Girobank ku despues di a ehersé nan trabou hopi aña a bai sinta awor sin trabou. Anto mi ta kòrda e kasá di e señora ku a bin serka mi, e meneer a bin, anto nan ta tin tres yu. Anto e meneer a bin, di mes su kasá no ta sa ku el a bin, e meneer a bin. Paso kon unda nan tin e trabou? Nan tin hipotek pa paga ainda, nan tin outo pa paga. Bo sa ta un famia ku dos outo, anto e hòmber no tabata sa kon pa hasi. Anto mi ta djis personifiká e doló ku e pueblo aki a sinti dor di loke a pasa nan. Anto den preparashon di e reunion aki, bo ta bai pensa kiko e kos tabata ta. Anto ami ta kuminsá pensa na promé lugá riba e sinbèrgwensa di hende. Hendenan sin un krase di eskrúpulo. Tanten ku pueblo ta sufri, nan ta ta hambrá pa mas. Anto mi a yega yama nan aki den e djakanan. Algun djaka. Òf nos tin ku pensa tambe riba e sistema di kontròl ku a faya. Anto mi ta bin bèk un biki riba esaki. Pasobra nos ta un pais chikitu, hopi hende tin miedu di reklamá e otro. Anto ora ei, pasobra si bo reklamá un hende mesora bo ta su enemigu. Anto ora ei, Guia nan ta bisa nada, anto ku nan ta sigui manera nan ta. Pues por ta nos tin ku kuminsá para na esaki komo parlamento pa nos durf i tribi di papia ora bo mira un kos no ta kanando bon. Òf e demasiado konfiansa ku nos tin den e komunidat chikitu aki den sierto hendenan. Pasobra ántes si bo tende nòmber Eric Garcia, Ami sa ku bo santa kora e tempu si bo tende Eric Garcia ta hende, ta ègt hende. Ken por a kere ku Eric Garcia su dedenan ta largu? Ta hende ku bo ta ta konfia kasi siegamente, siegamente. Anto, studiando p'e tópiko aki mi ta djis menshon'é ariba ariba pasobra no ta esei ta e tópiko, pero mi ta kòrda si na 2010, anto por ta algun di boso tambe ta kòrda 2010, ora tabata tin loke a wòrdu bisá ku ta tin plan di paga algun hendenan mei miyon pa nan basha gobièrnu abou. Sa bo Santa Cora. Anto ora di wòrdu bisa ku lo mester algun hende lo haña trabou tambe na Girobank. Niun hende no kere, ami tampoko no kere. Bo ta tende si, pero bo no ta kere. Bo ta bisa, ha? Pero ora bo wek, bo wak bèk awe, bo por bisa e por tabata ta bien posibel. Pasobra ya, mi tin e prueba. Pero ora bo mira e secuencia di evenemento, bo bisa, mua, e por tabata ta bien posibel. Anto algun di nos sa cu ta asina e cosnan a bay. Nos sa e influencia di e tempo ey. Anto, si nos tende señor Doornbos bisa awe cu e problemanan a cuminsa rond di 2010, mesora ami ta pensa, no ta e a bisa, si ami ta pensa cu uno cu uno ta dos. Pasobra den e mesun temporada ei nos tabata tin e desaroyo ei. Si nos wak bek e Raad van Bestuur, pensando ken ta responsabel, pensando riba e bestuurdersnan ku tabata tei, pensando riba Eric Garcia, pensando riba Steven Capella òf e dos otro meneernan, Rajek ku Monte, si nos pensa, Anto si nos bai wak bek kon den kaso di Garcia, e 11 miyon ku el a saka for di de kompania. Si nos wak bek e 7.3 miyon ku korte a dikta pa Capella paga. Kiko ku nai ta nifiká pa nos pais? Kiko ku nai ta nifiká? Òf si nos wak bek 6.5 miyon ku a fia Insel Air. Anto tur hende a sinta laga e kon aki pasa. Tur hende a sinta laga nan pasa. Òf nos bai djes 3.5 miyon den Plaza Hotel. Kiko esei ta nifiká pa nos pais? Anto mi ta kere awe nos tin ku nos tin ku saka saka lèsnan importante. Pasobra Kòrsou ta un pais ku semper su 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 mundu finansiero ta a hasi nos atraktivo. E konfiansa ku mundu tin den e pais aki su fundeshi finansiero nos no por laga algun sinbèrgwensa, algun djaka kibr'é. Nos mester ta hopi konsiente di esei. Pasobra nos ta un pais chikí, nos tin 150 mil hende, nos tin un GDP di kuater milyard ongeveer, entrada pa kabes di 17 mil, pero nos tin un stabilidat finansiero akinan. Anto si momento ku bankonan kai, ami ta kòrda ora mi ta studia, ta ta ku nan a bisa ku ta tin un banko na Tilburg a bai feita ku nan, ku ta kasi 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 ta ku nan kasi imposibel. Ta koko mi ama pensa ku lo mi eksperenshá den mi bida ku na Kòrsou akinan nos tur ta sinta anto laga algu asina ki sosodé. Mi ta kere ta algu ku kada hende ku ta stima Kòrsou mester paga tinu riba esei. Anto ora tin un grupo di habusador ku ke mishi ku nos pilanan finansiero, nos tur huntu tin ku forma un moketa fuerte kontra e grupo di e tipo di hendenan ei. Pasobra e nòmber di e pais aki a kore peliger. Anto si bo tende ku gobièrnu a trade op di un manera pa salba e nòmber di e pais, Pa krea konfiansa bèk, nos tin ku wak esei tòg ku un sierto grado di gradisimentu. Pasobra si bo kibra konfiansa bo ta kla. Si bo, anto mi sa ku si bo puru awor aki baivoorbeeld di bai paga, di bai manda sèn pa Nigeria, bo bai Western Union awoki bisa mi ke manda sèn pa Nigeria, e no ta bai. Gewoon e konfiansa den nan sistema finansiero ta pone ku yu nan ta konfia. Anto nunka nos mester ke pa Kòrsou yega einan. Dus ta algu hopi grave a sosodé. Pero nos no a kaba einan. Pasobra tabatin un Raad van Commissaris, tòg? Tabatin señor Anthony Sanchez, tabatin Bokhorst, tabatin Martes, tabatin Van der Veen, tabatin Hu, tabatin Silver, señor Silver den un Raad van Commissaris, tòg? Un ta nan mester a vigilá kiko nan a hasi pa evitá esaki. Anto ora mi bisa e problema di un pais chikitu ta e problema di control. Nos tin ku yega na un mentalidat ku kada hende ta laga otro hasi su trabou. Pasobra nos ta parlamento, nos ke hasi nos trabou tin bia. Anto bo mesa cuanto critica bo ta tende ora abo bisa ami ta parlamento mi ta controla gobierno, mi ta controla e sistema, mi ke manera un hende a bisa hoy como a tende na radio, trece claridad, mi ke trece transparencia. Anto apesar di e criticanan cu por bin, ta dor cu un grupo di hende a tapa wowo. Ta dor cu nan no a haci loke nan tabata yama pa haci. P'esey nos ta akinan awe. Dus ta un cadena di responsabilidad di hendenan cu na momento cu nan mester a actua, a tapa cara. Anto kada un di nos tin e responsabilidat ei den nos margen di influensia. Si nos ta den Parlamento, hasi bo margen di influensia. Kontrolá, UN ta pidi nos pa bai sinta den Kuròl kontrolá. UN ta pidi bo bai sinta Josana unda kontrolá, pero hasi e pida ku abo tin ku hasi. Anto esei ta e problema. Pasobra nos no ta dispuesto ni hasi e pida ku nos tin ku hasi. Òf nos no ta komprondé otro. Ora e tuma e responsabilidat pa hasi loke ta yamá pa hasi. Anto ami a tuma un pensamentu di het kan mij een zorg zijn ku bo ta pro òf kontra, si ta sigui trabou esei nos ta hasi. Si mi wak si òf si mi sigui bai mas leu, pasobra nos sa ku na for di 2013 Banko Sentral tabatin supervishon basá riba e noodregeling den Girobank. Anto nos tin ku tribi di bisa esei tambe. Kiko a bai robes einan? Pasobra nos no por a wak den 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 Girobank, pero nos tabatin un Banko Sentral einan tòg. Kiko a pone ku tòg despues di tantu aña, for di 2013 te 2019, Tog e kosnan no a kana bon. Ami tin gana di sa, pasobra probablemente tabata tin, of m'a tende ku tabata tin jaarrekening, ta tin accountantsverklaring, m'a tende ku ta tin tur e kosnan, pero tog e kos a bai robes. Dus kiko a pone? di parti di Banko Sentral ku tòg el a bai robes. Pasobra pueblo a hinka su konfiansa den e banko. Den e banko. Ta boso mester a supervisá pa nos, pasobra nos mes no por sinta einan. Anto tòg Girobank ta basha bou despues di tantu aña di supervishon di Banko Sentral. Nos ke un splikashon komprendibel pa esei. Ministerio Públiko. Eigenlijk un di nos desapuntonan mas grandi ta Ministerio Públiko. Paso Ministerio Públiko tambe mester a yuda. Anto kon por ta posibel ku Banko Sentral ta trese un presentashon awe bisa nos ku na novèmber 2021 Ministerio Públiko ta bisa mi no ta persiguí mas? Kiko esei ta? Ta bo tarea e ta. Pasobra, pasoa, si mi no por haña e sèn bèk, duna mi maske ta e satisfashon ku bo a sera nan. Bo ta komprendé? Maske, maske ta e satisfashon ku pueblo a trade op i herstel e daño ku a sosodé na pueblo. Masker ta esei. Ke men si, si, si a hasi denunsia, kada un denunsia ku a sosodé mester a wòrdu persiguí te den e finesa, te den e finès di dje. Anto e, e kontesta ku no, nos no ta persiguí, e ta sumamente desagradabel. Ke men nos a sinti ku Ministerio Públiko akinan tambe a laga un espasio importante bai pa duna pueblo e satisfashon ku ora e djakanaki bin frega nos, nos tin a lo ménos un Ministerio Públiko ku ta trade op kontra nan. Nos tin mester di esei. Nos tin mester di e konfiansa ei. Anto esei ta bira awor, pasobra awor a krea un problema, pasobra nos tin ku hinka Banko Sentral un manera den e koki. Anto esei ta na e momento ku Banko Sentral a hasi e denunsia i Ministerio Públiko a bisa nos ta seponer e zak, mi ta sinti falta ku Banko Sentral no a zet dor. E no a zet door. E mester a bisa, Ey, nos ta asepta e koki. Mi tin mas prosedura, mi por usa artikel diesinku di di strafvordering, anto mi por bai un klacht serka hof pa obligá persiguí. Pasobra ata mi ke rapòrtnan, ata mi ta mira kiko ta bayendo robes. E no ta, nos, mi, mi no ta haña ku, mini, ku Banko Sentral mester bisa, ok, ya, si Ministerio Públiko no ta pèrdí, ya, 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 mi ta, ya, mi, ya, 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 nan ke, ya, nan ta ke pèrsiguí. No! Banko Sentral mester a mustra su djentenan. Laga mira ku ami si bon ta hasi wega. Komo instituto serio i responsabel den e pais. Dus, Ministerio Públiko bon ta pèrsiguí, mi ta bai hof ku bo. Anto bisa Hof, Ata mi documentonan aki. Mester persigui esakinan na nomber dje pueblo. Anto esey nos ta sinti falta riba dje. Na nomber di e bintishete mil clientenan. Otro pregunta. Con e ta awor aki pa loke ta trata pensioenfonds, APC? Pasobra nos sa cu pensioenfonds ta tin 39.8 por ciento iden. Ta sen di hendenan ku a traha duru henter nan bida, anto sigur un komo parlamentario responsabel mi no ta bay krea ningun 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 impreshon ku ku e instituto no ta soldabel, ke mester mi no ta mi no ta papiando di dje, solamente kon esei ta awor aki. Ke men di e penshonadonan ei ku a spar atraves di años a hinka nan sen den un banko. Kon e kos ei ta? Ki nan, ki, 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 kon, kon sigur e ta anto si mi bai na APC ku APC ta haña su sèn bèk? Anto awe nos ta papia ku mester bin ku un license fee. Awor, pasobra mester paga 276 miyon bèk. Anto mester bin ku license fee. Awor, mi tin un pregunta específico riba esaki. Pasobra manera bosan sa mi tabata skuchando den e promé tanda nos no ta bai referí na niun hende, pero mi pero pero mi kier sa ku dado kaso parlamento bisa nos no ta bai e ruta di license fee, kiko e ku signifiká? Anto mi ke sa ku esei ta nifiká ku bo ta bai kome den bo, bo ta bai ter in den bo, den bo reserva. Mi, mi ke un splikashon riba e kos, pasobra nos por bisa awe, pasobra mi sa e típikonan aki, si, kon ta bisa, si, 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 si pushi no muha, kon ta, si, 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 si kachó no, anyway, tin un dicho ku ta bisa si esun no hasié bo ta, bo ta wòrdu muhá dje otro tòg, ke men si no bai djaki banda ta bai dje, dje otro banda tòg. Ke men di, Mi ke komprondé e kos ei bon. Ke, tin un dicho ku ta bisa, Di pushi si di miau no, pero mi ke ta tin un ku ta bisa si e no, si e no ataká bo djaki banda, ataká bo djaya banda tòg. Mi ke sa e kos ei. Mi ke sa e kos ei. Ke men di, Mi kier sa ku si nos para aki den komo parlamento i mustra spierballen, nos por, nos ta bisa nos no ta hasié, mi kier sa ki konsekuensia, mensen, mi kier sa ki konsekuensia esei tin pa pa e banko i pa e reservanan i pa nos oro, pasobra te esei mi ta kere banko tin, anto mi a komprende ku banko no tin masha sèn, mi a komprende ku banko su eigen vermogen mes Por ta mi pone un splikashon di esei tambe. Mi a komprendé ku banko su eigen vermogen no ta mas ku 30 mion. Ya mi no sa, ta tende, komprendé, mi a komprendé den studiamentu dje dje kos aki. Ke men di, mi kier sa ku si bisa fuertemente nos no ta hasiel, pasobra mi nos por komprendé e doló di di nos hendenan, pasobra esnan ku tin un pag'é no ta nan, pero mi ke sa si ki konsekuensia esei por tin. Anto tambe, lógicamente, pa nos florin, pa nos florin. Ki consecuencia e tin pa nos florin? Pasobra nos florin a traves di años tabata un florin sólido y fuerte. Ke mi kier sa e cos y bon. Pueblo mester haña un satisfaccion. Na e momento ke bay malu, ora tur e cadena pasa, pueblo mester haña un satisfaccion. Anto e satisfaccion e mi kier sa ki Banco Central tin plan di haci. Pa lo trata un keho na ministerio, ya, pa lo trata un keho, mi no sa ke termijn di verjaring, mi no sa ke esei ta, pero in ieder geval mi ke sa ki Banco Central tin tin plan di hasi na e momento ku Ministerio Publico a bisa mi no ta persigui. Dos, mi kier sa ku tin un otro forma pa nos kobra e 267 miyon bek for di esnan responsabel. Paso lo mi sinti mi bon, i mi ta kere tur hende lo sinti nan bon, si esnan ku a kuestion laga nan pag'é. Ki nos por hasi nan? Ki nos por hasi? No, no tin niun manera ku esnan ku a hunga desen laga nan pag'é. Otro pregunta. Kuantu sen APC ta riska di pèrdè? Mi ta komprendé bo por yega te 1.2 miyon pa kobra Anto tin 29 deposito houder ku lo no haña tur nan sèn, nan lo mester haña na pro rata. APC ta den nan. Anto si ta asina ei, tin un proyekshon di kuantu sèn e ta e ta e ta por ta ta wòrdu kalkulá ku lo e pèrdè. Otro ku mi ta hasi e pregunta aki pasobra Banko Sentral t'ei. Mi ta komo ta a sali den korant ku ta promé bia den historia di pais ku Banko Sentral a pèrdè plaka dor di bendementu di bendementu di bono. Komportá? Komportá? Esei a tin ke ber ku e bendementu di oro ku tabata tin, pasobra tambe sa den ku nan kuminsá bende oro kumpra bek. E ku e ku nan nan tin nan tin nos ke un splikashon riba esei. Anto pa lo trata e punto ku a bin dilanti tambe di Girobank. Pasobra ki ta pasa, nos ta tin un kaso asina aki. E tata a bira dement. E tata a bira dement. Anto dor ku e tata a bira dement, ora nan a yega, so nan tin ongeveer 35 mil na na gira. Ora el a bira dement ku nan a yega pa lanta e sèn ku e ke men famia yega pa lanta e sèn ku tin na giro, nan di kuné e tata no por fira pa lanta su sèn. Dus ban awor pa ban pone tata bai kuratela ku tur e prosedura ku mester hasi bai pone pa bai pa e sèn ku ta nan sèn. Ta solamente tata ta dement. Dus e ora ei, si tin awor ki mi ta tende, kita ta 20 mion mi a tende? Si tin ongeveer 20 mion di hendenan, pasobra mira, yu Kòrsou lo si sa ke tin sèn ta laga e para. Bo ta wak? Want ben yu Kòrsou tin un sèn i denter bai laga e para. E koi, e koi no ta nos, e koi no ta nos gewoon. E ta saka su sèn. Dus si tin 20 mion ei den. Probablemente lo mester tin un criteria asina haltu cu ta pone cu nan no por yega na nan cen. Anto nos tuma e criterianan pasobra si ta e tata o pakico e tata e yunan tin cu bay gasta cen, haci caso, pone tata bay curatela cu yenco paso e no por saca su cen. Dus e ora nos tuma wak bek e criterianan basa riba cual hendenan pone nan cen, ta nan cen, ta nan mester nan cen. Dus esey tabata ta parti di e preguntanan awor aki, señora Presidente, den e prome tanda. Y mi a sigur y mi ta gradeci pa e oportunidad. Danki. Danki señor Osepa. Mi ta pasa palabra pa señor Carolina. Danki señor presidente. Un bon tardi na tur mi coleganan presente den sala di Parlamento. Un bon tardi na Minister di Finanzas y su comitiva. Un bon tardi na gerencia di Banco Central y tambe su conseheronan. Señor presidente, awe ta Dia Internacional di Archivo. Mi ta kere ta p'esey mi colega Amerigo, lider di fraccion, a pidi pa contesta preguntanan cu wordo haci, pa asina nan ta archiva, pa calke aña, calke momento bo por yega cu enan bisa cu esaki m'a deserta. Y ta bon tambe pa Banco Central y e sector di Minister di Finansa, Ministerio di Finanzas, por tambe por bisa cu esakinan nos a contesta. Señor Presidente, awe banda di cu ta Dia Internacional di Archivo, tambe ta Dia Mundial di Funcionamento di Trabounan Hudicial. Anto, Señor Presidente, mi ta spera riba e dia djawe Ministerio Publico refleha, pone man na su curason, anto wak con nos por habri e caso di Girobank bek cu nan a soponer. Manera mi colega a bisa hoy, dia 20 di november 2021. Señor Presidente, nos no por keda sin felicita nos alumnonan cu a haci nan pruebanan di escolnan secundario, cu tin cu haya nan resultado e final. Y nos ke desea nan exito pabien fe djawor aki na tur esnan cu haya un resultado positivo y esnan cu no a bay bon, otro aña nos ta spera cu lo bay mucho mas miyo asina bosan termina bosan estudio. Señor Presidente, nos ke gradici Banco Central, señor Doornbosch pa e introduccion cortico cu a wordo duna. Y, señor Presidente, e tema djawe, deliberacion cu Minister di Finanzas y conseheronan di Banco Central riba e pregunta ta ken ta responsabel den e debacle financiero di Giro NV. Esey ta un pregunta caba. Nos ke sa, pasobra nos ta mira manera cos cu Banco Central ke hala pia, Pero Banco Central ta responsabel, señor presidente. Señor presidente, den e presentacion nos a mira cu nan a cuminsa fe 2010. Pero den e toets in kader risicoregeling Rijksoverheid Nan ta papia di 2013. Anto, señor presidente, sikiera a bai kuminsá na 2010, mi ta kere meneer Doornbosch mester a bai mas dilanti. Pasobra ta fe aña 1996 Giro a kuminsá ta tin kosnan dudoso, señor presidente. Masha hopi kos dudoso. A grijp in. A buta man riba kabes di hendenan, pero nada no sosodé. Un di nan mi ta kòrda, señor presidente, akinan bo ta mira ku nos no tin balor pa sèn. A konfiská, señor presidente, na Schiphol palèt di plaka, palèt, anto na euro di sinkushen. Kawon bo ta hasi den? Riba palèt. Tambe bo ta mira, señor presidente, nos no tin balor di plaka. E sèn tabata di giro. El a sali djakinan bai Schiphol, di Schiphol mester a bai Malta. Pregunta, Kon a para ku e sèn ei ku nan a konfiská na Schiphol, ku tabata ta di Giro NV, na papel di 500 euro, miyones? Tambe nos ke sa al final ta kuantu miyon euro e tabata ta. Señor Presidente, hopi di mi koleganan. a bai mi dilanti hasiendo diferente pregunta, pero señor presidente ta bon pa hal nan an atrobe. Dikon señor presidente? Pasobra ta un abuso a ser kometé kontra mayoria kliente di Giro. Señor presidente bo ta bai, bo tin trabou, bo ta ámtenar, tin kaminda ku Giro por haña su sèn bèk, nan ta ninga fia bo sèn, anto bai fia poko chaka sèn. Pa awe Giro no por haña su sèn. Anto señor presidente kere mi, si tabata ta un miembro di MFK ku ta den Banko Sentral, sea den gerensia, sea komisariado òf den giro, masha dia rasa lo a wòrdu tirá, nan lo a sera nan. Sera nan lo a sera nan. Anto kombiné ku gèldboete tambe. Señor Presidente, ora ku nos tira un bista henter e problema di Giro, señor Presidente, Giro Bank tabata un banko di pueblo ku den un temporada largu tabata ta den problemanan finansiero. Na desèmber 2013, Giro Bank tabata ta den un noodregeling i esaki ta nifiká ku Giro tabata bou di Curatela di Banco Central, señor Presidente. Durante e periodo aki Banco Central a facilita Giro un noodliquiditeit di 267 miyon florin como garantia, señor Presidente, a pone henter e activa portefeuille di Giro. Dia dies di novèmber 2019, Banko Sentral a bini ku un moratorio pa giro NV kaminda depositantenan por a disponé di un suma te ku 10,000 florin. I esaki, señor presidente, nan a splika ku ta pa motibunan agudo ta e montante so por lanta. Pero, señor presidente, nan no a menshoná Ta ki sorto problema agudo tabata tin pa straño ku esaki por ta zona? Señor Presidente, nos tin ku bisa ku na mes momento Banko Sentral a kuminsá buska un solushon pa giro. Na kuminsamentu di aña 2020, huntu ku gobièrnu di akel entonces, Gabinete Rhuggenaath, riba vordering di Banko Sentral a imponé Giro NV. Ku un kos nobo i nos ta papia di un special purpose vehicle. Kaminda a pone esaki den balansa pa loke ta trata maneho i kontrol bou di e profeshonalnan i komisariadonan ku gobièrnu komo akshonista a nombra. I señor presidente akinanan Banko Sentral tabata responsabel pa e desmantelashon di Girobank. Asina ta para aki den señor presidente. Aki den nos ta rese. Aki den Banco Central para responsabel. Anto, señor presidente, pa despues Gobierno di Reino via di un risicoregeling, Rijksoverheid, e asina e asina facilita Corsou cu un lening aan Curaçao ten bate gecontroleerde faillissement Girobank, manera nan a yam'é. Señor Presidente, ta ta un suma di 170 miyon balorá na 83.3 euro. Señor Presidente, ami a keda straño dikon e Gobièrnu di Reino Promé ku el a duna e 83.3 euro, no a pone komo kondishon pa hasi un investigashon pa wak ken ta responsabel pa e debakel na Giro i unda e sèn ta, señor presidente. Pasobra e sèn e ta den saku di un par di hende. E ta den saku di un par di hende. Wak e ta straño dikon Gobièrnu di Reino no a pone kondishon. Pero ta pone kondishon si pa ámtenar ku miembronan di parlamento. Señor Presidente, total nos por konta huntu ta un invershon di 260 miyon plus 170 miyon, na tur, señor Presidente, ta 437 miyon. Hopi plaka, señor Presidente. Anto, señor Presidente, sa kuantu kos nos por a hasi ku 437 miyon? Señor Presidente, nos por a drecha kayanan. Òf kisas e miembronan ku ta traha na Banko Sentral. no ta biba òf kaminda nan ta bai nan kas e kaminda nan ta bon. Nos tur ta mira kon malu nos kareteranan ta. Dicen, Ma komprendé señor presidente, Banko Banko Sentral tin 800 miyon florin pará morto. Pregunta, Kiko Banko Sentral por aportá na gobièrnu pa muy prinsipal na nos ministerio di Tráfiko, Planifikashon i Urbanisashon pa asina e ministerio aki haña poko miyon pa drecha kareteranan di Kòrsou? Nos ke sa kiko Banko Sentral su aporte ta pa ku e 800 miyon ku tin pará ta drumi por nada, ku no ta hasi nada kuné, señor presidente. Den korant nos a tuma nota di dje. Señor presidente, banda ku nos por a drecha kaya, nos por a limpia Kòrsou. Upgrade kanchanan deportivo. Nos ta mira kon muchanan deportivo ta bai Kòrsou bai saka kara. Bai wak riba e vèldnan ku nan tonga, riba kiko nan tonga. Hopi kos nos por hasi. 437 mion. Señor presidente, kombatimentu di pobresa. Nos tin reda sosial. Tin mester di sèn pa drecha kas. Anto nos ta sera wowo, hinka kabes den tera, laga algun grupito ta malversá tantu sèn asina, señor presidente. Anto, señor presidente, manera mi a bisa, si tabata ta un miembro di MFK, masha dia nan la koe sera, masha dia, pa straño ku e persona. Señor presidente, mi tabata papia ku algun kolega parlamentario di Parlatino over dje kas aki, nan di ku mi a konsegui un skandal di marka mayor. Kaminda, señor presidente, ora ku nos tuma nota for di 2013 bin ariba, pasobra ta einan ku a kuminsá mas pisá, te ku 2020, kaminda gobièrnu di Reino tambe a yuda di moda ku algun òf gran parti di klientenan di Giro por a risibí nan plaka bèk. Anto, señor presidente, e pregunta ta, ken ta e personanan, mandatarionan, komisariadonan dje tempo ei, di 2013 bai te ku 2020, ku a tapa kara laga ku nan ke pasa? Anto, señor presidente, bo ta puntra bo mes kon por ta posibel ku algu asina por pasa bou di nos Banko Sentral? Señor Presidente, cu mester a hinca 437 miyon. Anto, Señor Presidente, ta hendenan of personanan den nos comunidad, pa colmo tin di nan tabata politico, cu masha hopi titulo tras di nan nomber, Dòkter Anders, fiscalista, expertonan financiero. Señor Presidente, asina nos por menciona hopi mas. Señor Presidente, mi a tende a bini dilanti hoy, hasta empleadonan di Banco Central a bin yuda den giro. Anto ora nos a kere ta bini solucion, e cos a bira pio. Con por ta? Señor Presidente, algo increibel, manera nos ex colega den Parlamento, miembro di Partido par, Increibel! El a mencion'é den debate aki den e sala aki den nan riba Banco Central. Increibel berdad, señor presidente. Anto, señor presidente, esaki pa mal maneho of deroche di placa di banco di gobierno y pa straño cu e persona te ainda, señor presidente, Ta Eric Garcia so ta será. Te ainda. E si na ku e sera, e otronan nan a laga nan liber. Anto, señor presidente, manera mi a bisa, Banco Central no ta bay sali liber for dje kòki. Mi kolega ta trese dilanti kaba. E proposishon ku Banco Central ke bay bin kuné pa un license fee, el a bisa kaba, nos ta bay kontra, e ta un abuso. Pueblo no por carga e cos aki, e tanto miyonan perdi asina aki. E no por. Anto pa un Banco Central cu un Ministerio di Finanzas, señor Presidente, cu tin cu percura pa nos. asuntunan finansiero di pais ta saludabel. Señor Presidente, ta na Kòrsou so e ku nan ke por pasa. Ku ta na Guatemala, Venezuela, Peru, ta binti, trinta aña behind the bar, bo ta bai será. Anto, señor Presidente, dia nos kuminsá aktua, kuminsá sera hende, e kosnan aki ta kaba. Señor Presidente, komisariadonan tambe ta responsabel. Anto, señor Presidente, mi ta bolbe bisa un bia mas. Dia ku nan kuminsá sera hende, tira bui, e kosnan aki ta kaba, anto esnan ku bin sinta ta kue kurpa, anto Kòrsou ta kuminsá bai dilanti. Señor Presidente, tin palabrashon ku ta kobra e plakanan bèk ku Gobièrnu di Reino a prefinansiá pa solushoná e asuntu di giro, pero Parlamento no tin ningun klaridat kiko ta pasando ku e kobransa, pero sí nos tin informashon ku tin un kantidat di polítiko i empresarionan ku tin e plaka ku nos ta bisa ku ta un debakel den nan saku, señor presidente, anto ku no ke paga bek. Pregunta, Kon ta pará ku e kobransa di tur esnan ku debe giro, señor presidente? Kuantu plaka a ser kobrá kaba i kuantu plaka falta mas pa kobra? Señor presidente, ta bèrdat tin un polítiko òf polítikonan ku no ta aktivo mas i tambe ku ta aktivo ku tin debe astronómiko na Giro NV. Anto señor presidente banda dje esaki ku nan no ke paga bèk. Señora presidente, ta bèrdat ku tin algun kompania ku a risibí sumanan grandi di plaka komo fiansa na Giro Señor Presidente, informacion cu nos tin, nos ta papia, Señor Presidente, di entre 30 pa 50 miyon aña financiamento di Giro. Anto, Señor Presidente, kico a pasa? Tampoco no ke paga bek, a pesar cu nan a haña kwijtschelding di 50 por ciento. Toch nan no ke paga. Nos ke sa kico di berdad tin di esaki, Señor Presidente. Mas pregunta, Señor Presidente, ta berdad cu Giro a cuminsa pone beslag riba propiedad di algun cliente y empresarionan cu debe Giro? Señor Presidente, nos Parlamento por ricibi e informacionnan ta kentesnan cu tin debe na Giro NV? Hopi bia, señor presidente, nos sa cu ta secrecia, pero mi ta kere como miembro di Parlamento nos mester mester haya e informacion aki, sea inzake of den un reunion di Comision Fico den Finanzas. Anto, señor presidente, mi ta pensa mas aleu, si yunchi esaki no por, nos ta pidi un señor convent. Anto e denan si mi ta kere nos mester mester haña informashonnan. Pasobra ora bo tende señor presidente nomber di hendenan ku a fia plaka na giro ku a haña kwijtschelding i no ke paga bek, señor presidente nos ta kai for nos stul. Ami ke menshoná nomber, pa mi si ta gaña mi ta gaña. Ta p'esei nos ke tin e pruebanan. Señor Presidente, Giro NV ainda tin plaka di diferente kliente. Entre otro, trahadónan di Referia Isla, nos a komponé di Fundashon Kas Popular, nos a komponé asta di Curoil, pero mi a komponé ku Curoil a saka su sèn na tempu. Kiko ta bay pasa ku e sèn aki, e plakanan aki? Esnan di trahadornan di Refineria Isla, anto e plaka ku di FKP ku tin na Girobank. Kiko ta bay pasa kuné? Nan ta haña nan sèn bèk òf e sèn ta pèrdí? Señor Presidente, tin mas kompanianan kaminda gobièrnu di Kòrsou ta akshonista ku Giro NV tin nan plaka retené? Ke men nos ke sa ku tin mas kompania NV-nan kaminda gobièrnu ta akshonista ku Giro NV tin nan plaka retené. Señor Presidente, tambe nos a komprendé ku Giro tabata yama òf buska klientenan ku tin plaka wardá na Giro i no por haña klientenan. Parlamento por sa ta kuantu kliente nos ta papia di dje i tambe, señor Presidente, kuantu plaka nos ta papia di dje akinanan. I asina, señor Presidente, nos por formulá i asina nos tin un bista ta di di kuantu kantidat di kliente nos ta papia di dje i kuantu kantidat di sèn nos ta papia di dje. Señor Presidente, Banco Central por informá Parlamento ku tin mas instituto finansiero ku ta den noodregeling? Nos a tende Enia. Nos ke sa kon ta ku Enia den tur e kas aki tambe, señor Presidente, pero nos ke sa ku tin mas instituto finansiero banda dje esakinan ku ta den noodregeling. Señor Presidente, mas pregunta. Statuut di Banco Central ta bisa cu Banco Central no ta permiti perdida. Con por ta posibel, señor Presidente, cu Banco Central ta cera aña 2021 cu un perdida di casi 2.9 miyon? Ata aki. Corant Extra. Con por ta posibel? Anto, señor presidente, e pérdida, ora bo resa, nan ta bisa bo pa motibu di Covid, Covid, Covid. Señor presidente, no mester stòp di mustra dedo riba Covid. Pasobra na 2016 no ta tin Covid. Stop di mustra dedo riba Covid. Señor Presidente, Minister di Finansa di Kòrsou konhunto di CBS ta responsabel pa e stabilidat di e situashon finansiero na Kòrsou i e pregunta ta bolbe bin, ken ta responsabel òf kua minister i kua ta e personanan den maneho di Banko Sentral ta responsabel pa e debakel finansiero na Giro? Tres bia mi a trese e pregunta aki dilanti, señor Presidente. Nos ke sa. E ta hopi erg. Señor Presidente, dikon Ministerio Públiko a suponer e kaso di Girobank? Ken tin ku paga, señor Presidente, e miyonesnan ku ta pèrdí? Mas pregunta, tin posibilidat, señor Presidente, sea gobièrnu òf miembro di parlamentonan, representante di pueblo, por claim Banco Central pa e daño hasí na clientenan, señor Presidente? I tambe pa e placa cu tin perdí, nos ke sa cu nos por claim Banco Central. Señor Presidente, muy principal pa e clientenan. Señor Presidente, ta tin un cliente empresario cu mester a bay cumpra un barco di piscador, di pesca, cu tabata na findishi. 600.000 florin. Pa motibu di e debakel di Giro, nan a keda sin kumpra e boto. Nan por a kumpr'é. Señor Presidente sa kiko nan a hasi ku e empresario ei? Ba strob'é. Ta p'esei e pregunta aki ta na su lugá. Nos ke sa ku nos por claim Banko Sentral p'e abusonan ku a ser kometé kontra di kliente i tambe claim Banko Sentral p'e debe astronómiko debakel finansiero ku tin ku a keda tras na Giro. Señor Presidente, nos a komprendé ku a hasi un investigashon amplio pa loke ta trata derecho di existensia di Kòrsou su propio moneda. Nos ke sa kon leu ta ku esaki. Pa Kòrsou bini ku su propio moneda, nos ke sa. Señor Presidente, den e toetsenkader risicoregeling a mal informá Gobièrnu di Reino bisando ku ta pa motibu di e situashon ekonómiko malu i pa motibu di Covid, Covid atrobe, Covid, no por a haña instanshanan den sektor privá pa tuma giro over. Señor Presidente, esaki ta un mentira garafal. Nos ke sa dikon. no a entregá manera idea tabata ta di APC entregá huntu ku Giro, Postspaarbank i CAB Bank, Centrale Hypotheekbank? Dikon no a sigui riba e trayekto ei? Kiko tabata e motibu ku no a logra hasi esaki, señor presidente? Kiko ta e motibu? Si nos lo hasi e trayekto aki awe, nos lo no tabata tin e problemanan aki. Señor Presidente, nos ta keda te akinanan i mi ta gradisí pa e oportunidat i danki pa atenshon. Danki señor Carolina. Señor Carolina por a paga e mic pa mi. Aha, danki. Mi ta pasa palabra pa señor Mercelina. Danki Madam President. Sigur mi ta kontentu ku e dia aki a yega den e forma ku nos tin ku ban atendé ku e topiko, pero promé ku esei mi kier a pone atenshon tambe i felisitashon na Monseñor Luis Antonio Seco ku a kumpli 75 aña di bida ayera, pero meskos tambe mi no por keda sin pone atencion como un nacionalista na señor Ofridus Frido Emelina cu tabata number 27 riba nos lista cu a a tuma un parto laga nos bisa pa un miho bida como laga nos bisa manera solda e tabata ta anto nos a cana bario nos a core campaña cu otro pero ta danki na dje awe tambe nos ta sinta aki den pasobra su votonan riba lista tambe a haci cu nacional ta bek den den Parlamento djawe ke men mi no por keda sin desea forsa na famianan Emelina pero tambe na famianan di señor Patrick Jansen, señor Eddy Mar Margaretha y tambe señor Ketlan Chong. Ke men mi ta desea nan forsa y y di e forma aki mi ta sigui mesora riba e topico ku nos a bin pe awe pasobra e pregunta cardinal Manera nan ta tur hende hasi, ta atrobe ken ta responsabel p'e debakel finansiero aki, debakel finansiero di Girobank. Ora bo ora bo ta trahando riba e topiko aki ku tabata tin basta ratu nos ta wardando riba dje i mi sa ki doló, ki sufrimentu, ki problemanan mental, ki ki kuantu famia i hendenan a wòrdu afektá dor di esaki. Pero tambe mas ainda e ta bira kompliká ora abo ta profundisando den materia. Ke men nòmbernan ku mi a mira aparesé ku mi di wow! Kon por ta posibel ku e ta e ta mesun kos ku dia mi a tene situashon di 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 Enia. Ta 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 kasonan ku mi ta puntra mi mes kiko nos hendenan ta hasiendo ku e responsabilidat Ku e karga nos responsabilidat di bèrdat si nos ke ta hendenan responsabel den e pais aki, íntegro, kapas. Kiko e hendenan ku nos ta konsiderá esei di bèrdat ta hasiendo? Anto, ora mi yega na papia di un debakel finansiero manera esaki, e ta tacha konfiansa, imágen, reputashon di no solamente hende, pero e loke ku nos ta konsiderá institutonan finansiero ku ta di e pais aki, di pais Kòrsou. Anto no solamente riba e plano nashonal, pero riba plano internashonal. Pero ei mes, e mesun institutonan aki, Bo ta lesa den korant kon asta den un pandemia, mi ta koe aki nan bankonan ku a kabi sali, pasobra segun mi ayera òf antayera nan ta saka e publikashon di bankonan mes den un pandemia nan tabata resiliente. Mara nos pueblo por tabata mesun resiliente ke bankonan ku nan ta kliente di dje. Mara! Mara e ora ei nos no tin problema awe. Pero e e ora bo mira e informashonnan aki, bo ta puntra bo mes ku ta riba e mesun pais aki mi ta biba. Anto tambe bo ta nota kon asta tumando nota di un situashon ku for di 2010 a bin ta ta pasando. Kanando i kanando nos yega 2014, despues pa e e kuratela etcetera. Ora bo yega tur e proseso aki, bo ta puntra bo mes, Wow! E ultimo kuenta anual di Girobank tabata ta na 2000, òf esun públiko, tabata na 2012, anto e direktiva a presentá un quote di Mahatma Gandhi. Anto e quote ta bisa lo siguiente, A man is but the product of his thoughts. What he thinks, he becomes. Wel, e produkto Girobank ke ke el a bira. Kon mi por konsiderá e produkto aki ku e ta un refleho di lokual ku e ta pasobra e ta hopi erg mes. Anto e ta un refleho ku nos tin ku ban hasi un clean up kompleto. Pasobra ni maske kiko a purba hasi, mi no sa ku esei ta sufisiente. Ora mi tuma nota di e presentashon ku nos a risibí awe, anto nan ta konta di e toename di problemanan vanaf 2010. Hoog niveau van oninbare leningen. Mi pregunta, kuantu ta e leningnan òf kuantu el a kuantu a kosta e leningnan ku ta oninbaar? Kuantu sèn esaki ta? Kiko e ta en realidat? Pasobra atrobe ta nos komunidat tin ku karg'é. De inadequaat risicobeheer en ontoereikend interne auditfunctie. Akinan mi ta haña straño, pasobra ta tin hendenan ku mi a bin komprondé ku ta sali for di e mes un kompania ku ta ta ouditá Girobank, drenta den funshonnan komo ouditornan prinsipal di Girobank. Ta kon por tin tantu problema asina aki? Anto nos no tabata realisá. Het niet naleving van corporate governance en AML CFT richtlijnen. Ta kere ku ta p'esei mes bo ta haña bo ku e trámite ku Banko Sentral mester a kana, ku no ta fásil pa bo drenta un instituto pasobra bo mester bai korte pa bo por yega na esaki. Pero pa bo komprondé e grado di embergadura i problemanan ku esaki ta bini. I mi ta kere den e prosedura aki mi ta puntra, mester kambia lei i fortifiká e Landsverordening Toezicht en Bank en Kredietwezen pa nos por tin un mihó fortifikashon den kòntròl di nos institutonan finansiero? Kiko ta e kambionan ku por ehèmpel un Banko Sentral lo deseá pa nos hasi? Hoog concentratie risico anto onvoldoende opvolging instructies cbcs. Akinan mi ta asta kontentu di mira ku cbcs ta Purba di pone hand in eigen boezem tambe, pasobra ni maske kuantu instrukshon nan a duna, kisas e kòntròl tambe den e banda ei a laga un poko di deseá, pasobra onvoldoende ta un kos inkreibel i nos a mira e resultado awe. Pero mas prinsipal, ami ke sa kua ta e investigashonnan ku ta tin hasi promé ku 2010. Tin investigashonnan ku a wòrdu hasi, pasobra si no nos no a yega na 2010. Semper nos ta ban kima un mondi pa kue un palu. Pero tin algu ku a pasa ku nos a yega na 2010, na momentu ku a hasi e kompra ku Total Bank a entregá, a bende su akshonnan etcetera na tres, laga nos bisa persona pero identidat diferente. Anto mi ke sa Kua ta e investigashonnan ku tabata tin hasi promé ku 2010? Kua, por ehèmpel, tabata ta e accountantsbureau? Pasobra mi tin komprendí ku ta Ernst and Young. Anto ora mi tende e nòmber mi ta bisa, wow! Pero kua ta e kantor di accountant ku tabata ta aprobá e kuentanan anual di Girobank? Anto kon kua ta esun ku a sigui hasié despues di kòntròl di Banko Sentral? Lo ta importante sigur pa sa si a hasi un investigashon ouditá den e forma aki durante e periodo promé, durante i na momento ku e areglo di emergensia, e noodregeling, a drenta pa Girobank. Anto, kiko di bèrdat den e kuadro ei òf ki dia lo start si no tabata tin un investigashon hasí promé riba e kuadro di kiko a sosodé ku Girobank a yega n'e debakel ku a bin kosta pueblo awe? Den otro kuasonan bo ta mira e noodregelingennan kiko nan efektonan tabata ta. Ku bo a bin nota ku e solvabiliteit en likiditeit ta onvoldoende, ku mester a trek in e bankvergunning, pero tambe mester a hasi verzoek riba e noodregeling pa e por move, anto ta p'esei banko na desèmber dje seis. a hasi uso, atrobe, danki na e landsverordening di toezicht bankwezen, ku e por a pone, laga nos bisa, Girobank bou di kuratela. Pero a identifiká diferente problema. Anto tur e problemanan aki tabata trese no solamente twijfels pa Banko Sentral, pero el a trese ku e konfiansa di e komunidat a bai pèrdí, pasobra tur hende ta sinti falta di transparensha. Anto einan bo ta bini ku e dolónan ku hopi di mi koleganan a menshoná, pero bo tin ku splik'é si ku tabata tin un onjuiste aandeelhoudersstructuur, pero den esaki mi ta yega na nos Algemeen Pensioen Fonds ku ta APC ku tambe ta forma parti di esaki. Anto mi ta puntra mi mes, APC siendo parti di Girobank, awor aki nos sa ku gran parti di e portofolio aki nan a tuma, Un pregunta, Kua ta e portafolionan ku Banko Sentral a bende i kua portafolio ainda falta di bèrdat pa hasi uso di dje i kuantu nos por gana bendiendo esakinan? Pero tambe tin konfiansa sabiendo ku un APC tabata ta un aandeelhouder di Girobank. Tin konfiansa ku APC komo APC Bank lo por bai hasi i funshoná korektamente Kaminda ku pueblo su konfiansa por wòrdu sigurá ku kaminda ku e depositá su plaka e no ta wòrdu afektá. Tambe tabata tin e echonan kaminda ku tin gebruik eigen vermogen Girobank bij verwerving van aandelen van de nieuwe Girobank nan ta bisa. De buitensporige en onverantwoorde risico's in niet transparante producten en kredieten waaronder trade finance loans ingebracht door aandeelhouder IIG. Pues, un un mismanagement por completo, un actitud no etico, anto cu ta bini di directornan di Girobank. Anto eynan bo ta yega na e punto ki dia lo bay persigui y tambe haci investigacion real pa nos ban bek riba tur e miembronan di Raad van Commissaris ku ta tin parti den esaki. Ke men pone nan tambe responsabel riba desishonnan ku na momento ku e direktiva aki tabata bini ku kosnan ku no ta kuadra, anto nan tabata bai di akuerdo kuné, paso nos ta biba den un komunidat chikí. Dus e un man ta laba otro man anto tur dos ta keda limpi. Awor pa pa medio di e desishonnan aki ta tin mal maneho. Dus ken atrobe ta keda responsabel pa esaki, pero ku a krea strukturanan inkreibel pa desviá ku e hendenan ku ta responsabel awe, bon por kita nada for nan, pasobra nada ta riba nan nòmber. Kiko mester hasi pa persiguí esakinan? Pasobra un kos mi ta bisa, mas mi tabata lesa riba e investigashonnan, mi ta sinti ku nos ta bezig ku un grupo di mafia finansiero. Anto, e ora ei, m'a kuminsá pensa ku nos ta tin un godfather, financial godfather riba e pais aki. How is this possible? Paso, awor ku nos ta papia di kaso Temis, ku tur hende ta papia riba dje, pasobra bo tin un po, un hóbennan ku a nase den un komunidat ku nan no tabata tin hopi bon bida, laga nos bisa nan a krea strukturanan kriminalístiko bira Laga nos bisa, inkreiblemente gengnan grandi riba mundu. Pero no ta solamente riba e nivou ei, nos ta bisa e nivou kriminalnan ei, nos tin hendenan ku ta mafioso riba e nivel finansiero tambe. Anto na Italia pa nan ruim op un, un, laga nos bisa, un geng, nan ta ruim op tur hende, asta famianan. Anto, ami ta un kos mi a kòrda ora mi ta lesando dokumentonan. Komo polítiko ora m'a drenta, m'a bira pèp. Niun hende a splika mi dje koi. Pèp. Ai. Politically exposed person. Ku men, ami a bira pèp, anto mas mi famia tambe pèp. Poko nan tin ku kontrolá di mi. Anto mi tin hendenan ku a hasi asina hopi daño den e pais aki ku. no ta wòrdu korektamente persiguí. No ta mira e doló ku nan ta hasi na sakia komunidat, sakia klientenan ku a afektá ku awe kisas kuantu Juni, Suzy, Deka ku tur hende ku nos ta hasi chèrchi di dje den e komunidat aki tambe ta wòrdu kreá pasobra nan mayornan a haña dañonan ku no por wòrdu rekompensá. Ni maske kiko bo hasi, pero si bo tin un grupito ku bo por persiguí pasobra no tin investigashonnan korektamente hasi. Anto e ora ei mi ta puntra mi mes, Ami komo polítiko awe ta pèt e personanan aki kon ta bai persiguí pa haña tur loke nan a hòrta bèk? Tur loke nan a saki komunidat aki bek for di Raad van Commissarisnan, for di direktornan, tur hende mester paga bek. Anto no e komunidat ku a konfia un instituto finansiero pa hasi un trabou korekto. Di mes, den e kuadro ei nos ta sigui ku e juridische stappennan bèrdat ku wòrdu hasi dor di e noodregeling di Girobank. Anto for di 2015 anto mi ta gradisí sigur e e hendenan ku a salbaguardiá interes i integridat di e pais aki pa pone kosnan riba pia manera un huizing en huizing ku su ku su strafbare laga nos bisa strafrechtelijke proses ku el a kuminsá dor di valsheid in geschriften tur esakinan i tambe. Ministerio Públiko no ta sigui ta seponé e kaso aki, ta un kos ku bo ta komprendé ku no por ta posibel. Anto ta p'esei mi ke puntra minister, anto kisas minister tin ku chèk na su kolega tambe pa ta kua ta e instrukshonnan ku a ser duná na Ministerio Públiko pa ku e kaso aki. Anto mirando di bèrdat e kantidat di kasonan riba nivel riba e índole atministrativo finansiero ku tin, so mi ta komprondé Ministerio Públiko kisas tin hopi trabou. Anto mi ta kere ku minister mester a duna un instrukshon pa duna prioridat na e tipo di kaso aki, spesífikamente tur lokual ku tin di aber ku Girobank. Dus mi ke sa si Asta minister a check ku mester duna Ministerio Públiko yudansa riba ekspertisio nesesario pa ku nan tin pa nan mester tin den kas pa pone na disposishon di e investigashon aki. Pasobra kisas lo nos no mester a seponere. Ke men, mi ke sa kiko nos tambe ta hasi pa pone e kos aki bai funshoná pa gara bèk tur hendenan ku hasi daño na e pais aki. Tambe mi ke chèk pasobra tumando nota ku gobièrnu a sigui hinka sèn den un barí sin fondo. Ora ku bo sa ku Giro básikamente no tabatin collateral, dikon gobièrnu a sigui hinka sèn? Dikon gobièrnu a hasi esaki pa tene foral despues di 2017 pa tene Giro na bida? Kabi hipoteká nos mas ku nos ta ku tur e debenan ku nos tin. Nos tin kuater milyard i piko pa bai paga hipoteká futuro di yunan ku tin ku bini ku ni balor nos florin no tin. Anto e ora ei bo ta haña bo ku e problema ku nos ta sigui hinka sèn den un. Trata di e fiansa di Reino Hulandes ku nos a risibí. Dus kiko ta e status ku tin aktual riba e kos aki pa resolvé e e e problematika di Girobank? Paso mi tin e kontraktnan di mes ku gobièrnu a sera ku Giro Settlement Holding, pero tambe bo tin mesun kos ku temporada ku señor Gijsbertha a firma ku meneer Knops pa e tempu ei namens di Rijksministerraad pa atendé ku e problematika di Girobank NV. Pero mi ta komprondé ku no tabata tin e solushon pero nos tin ku mira ku si di bèrdat tabata nesesario pasobra bo sa. ku bo ta hinkando sèn di pueblo den un barí den fondo pa un grupo di hende ku bo mester por persiguí e loke ku nan a hasi. Mi ke sa si tambe kiko ta e montante di sèn ku e debedornan ku tabata tin a paga kaba. Kuantu nan, kuantu tin te ku awor aki, anto kuantu nos falta en bèrdat pa risibí te ainda? Kua ta e solushon konkreto ku nos a pone pa e depositantenan ku Girobank a a ku a depositá, laga nos bisa, for di na momento ku nan a kongelá e 10,000 florin pero despues a kambia esaki? Anto Mi ke sa, tambe den e kuadro aki, mirando den e proseso ku nos ta kanando, tin un kos ku mi no a tende OPW, pero mi ke sa pasobra nos tin ku traha riba futuro. Kon leu Minister di Finansas ta pa ku implementashon òf pa introdusí un lei kaminda ku bo ta garantisá òf un sistema di garantia di depósito, dus un un deposito garantiestelsel na Kòrsou. Ki dia nos tin esaki? Paso ami no ke mira mas di e situashon aki si sosodé ku bo ta afektá famianan. Ki dia? Tambe mi ke komprondé i sa tabata tin hopi, paso tin segun mi dieseis trahadó a sobra di Girobank den GSH. Pero kiko tabata e otro solushonnan ku a a duna e otro trahadónan di Giro? Pasobra a primintí ku lo a kuminsá ku funshoná ku un APC Bank por ehèmpel i hopi dje trahadónan ei lo traspasá pa einan. Pero mi ke sa yori di bèrdat kuantu di esaki a sosodé. Pasobra ta hopi hende, atrobe nos ta keda rabia henter dia ora nos ta papia di e grado di desempleo ku nos tin den nos pais. Pero nos tambe no por sigui kontribuí pa falta di Hendenan ku hasi kos robes, otro hendenan i famianan ta bira de dupe di esaki. Dus mi ke sa. Mi ke, mesun kos ku mi a pidi trobe, mi ke pa Parlamento di Kòrsou risibí e kuentanan anual di Girobank último por kompleto. Ke men tur ku tin, si nos por risibí esakinan. Pero tambe di Giro Settlement Holding, si nos por risibí esakinan. pa nos por mira e proseso kon e trámitenan a kana i sigur mirando ku ta kobra i ta kobrando tur e fiansanan ku Girobank a duna a kousa di e pèrdidanan mionario ku tabata tin riba fiansa ku nan a duna for di laga nos bisa na 2012 20.1 mion, na 2013 329.6 mion anto na 2014 45 mion. Mesun kos, ami ta lubida paso ta politico mi ta, anto mi ta corda den temporada di campaña door cu hopi partidonan politico ta busca financiamento pa nan por bay campaña, bo tabata tende semper e excusa di Kontratistanan, kompanianan etc. Ku ta bisa bo mi mi plaka ta wantá na giro, ora bo san drenta bo san tin ku regl'é pa mi. E asina tabata tin. Awor mi sa ku kisas tin un maximum bedrag di un punto dos mion, pero tin depositonan ku tabata muchu mas grandi. Ke men ta kere un PDVSA Isla ku tambe semper tabata bisa ku su sèn ta wantá na na giro. Of otro overheidsgelieerde entiteitennan ku tambe tabata tin nan sèn guardá na giro. Kiko a pasa ku e depositonan aki, ku e sèn ku nan hinka? Si tin un máksimo bedrag te ku un punto dos mion ku nan por saka. Dus, mi ke sa kiko a sosodé riba esei. Den e kuadro aki tambe, dirigiendo mi último preguntanan, den Reino nos ta? Anto ora nos ta den Reino m'a mira sigur ku bo tin un Deloitte Forensic and Dispute Service di Hulanda ku tin un opdracht pa hiba. Pero mi ke sa ku e tin e eksperensha ku por ehèmpel na Hulanda tabata tin ku DSB, Dirk Scheringa Bank, òf ABN Amro, ING, tur e problemanan di fraude, money laundering ku nan tabata tin, ku e eksperenshanan ei a bini pa por solushoná e kaso di Giro pasobra nos ta un pais chikí. Mesun kos mi ke sa tambe e ròl ku Sint Maarten tabata tin den henter e proseso aki, pasobra atrobe cbcs, Sint Maarten su ròl ta importante den esei. Pero tambe mi ke sa ku si nos a buska ekspertisio no solamente di Hulanda, pero pafó di Reino pa yuda nos ku solushonamentu di e kaso di Girobank. Te ku aki mi ta yega ku mi promé tanda. Danki Madam President. Anto lo nos lo warda kontesta di Banko Sentral i Minister di Finansas. Masha danki señor Mercelina. Asina nos yega na final tambe di nos lista di orador den di e prome tanda. Mi ta duna oportunidad pa contesta di parti di gobierno cu ta representa pa Minister di Finansa señor Silvania y tambe director di CBCS señor Doornbosch. Cuanto tempo Minister Silvania y director di CBS CBCS, Señor Doornbosch tin mester pa prepará e kontestanan. Ik denk een, een uur of anderhalf uur uh, zou goed zijn. Even kunnen lunchen en de vraag kunnen, de antwoorden kunnen voorbereiden. Ok, mi ta schors e ora ei te ku mitar di kuater. Na mi yama danki na uni tur ku ta sigui nos live for di ora nos a start kuné. Maria bosan ke sa ku mas tardi ki kos ki den outo riba kaya kore asina ki bini kas. Nos ta bai ora i nos tambe ta break ora ki mi ta sera e live aki. Anto mitad di kuater mi ta kuminsá bèk ku e próksimo. Nos tin Spectrum tambe. Spectrum ta bai dor normal ke men di nos ta sigui ku Banko Sentral pero Spectrum ta sigui normal aki ratu. E programa di deporte si di Gertney, Gertney su grupo ta no ta bon pasobra ku na ora ta na sin stem ke men di E programa di deporte no ta bay door awe, pero Spectrum si ta sigui normal, enton nos ta sigui mitad di cuater cu e proximo parti di reunion di Giro aki. Bon, te mas oro.